taloe geuikat, kan nyoe manyét kan? Keupeue geuikat limong krek taloe? Keutanda nyan geuharab keu geudanto geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat. Hai malaikat, manyét nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe adalah ureuëng Islam. Ijih seumayang siuroe simalam limong boh watée. Maka lôn ikat taloe limong krek, tanda na seumayang limong watée. Sidroe ureuëng di lam paya nyoe dua watée geuseumayang, Maghrib ngon Isya, laén hana geuseumayang, kiban Teungku dua krek ikat. Ikat ulée, ikat gaki, pulop ju. Hai Teungku, meusigoe hana seumayang paki Teungku, hana payah ikat, lipat lagée timphan, culok ju dalam. Meunyoe meunan itu maka geutanyoe jeuet keu umat Nabi nyoe adalah umat nyang pilihan. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keupatéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Alheuh nyan tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah baru dinamakan nikmat Islam. Alheuh nyan baru geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Nyan keuh ngon umu nyan tajak bak dakwah. Aneuk nyang hana umu ka hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat sehat lé Allah. Alheuh nyan geuboh nikmat keuseumpatan. Maka keuseuhatan. Jadi malam nyoe, geutanyoe walaupun dalam suasana panas, seuuem. Ci neu seuuem nyoe, seuuem dua goe seuuem, meutamah seuuem. Seuuem ngon partai sigoe rôn, seuuem ngon keuadaan sigoe rôn. Neu nyang duek-duek luwa payah pôt droe meulayeue. Nyang luwa payah pôt droe, pulo nyang dalam. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe cit dalam keadaan seuuem, ya kan? Nyang peureulée peugah beuôk, nyoe keu masalah ukeue nyoe. Nyoe malam nyoe ka hana peugah politik nyoe, bék salah. Nyoe hana peugah soe tapiléh ukeue, nyoe hana peugah-peugah. Han tajeuet peugah. Watée brat tapeugah eunteuk han teumeung woe. Teuma meunyoe jeuet peugah beuôk sagai keu suasana ukeue nyoe, nyang bék tamupaki. Sebab tanyoe na seurangan-seurangan nyang luar biasa. Nyoe teungoh inoe hai ka seurangan na nyang teuk watée uroe piléh seurangan fajar ikheun. Seurangan teungoh malam, ibeudôh jak bagi péng. Nyoe ka mulai cit nyoe. Empat-empat teumpat, na nyang ka ibagi-bagi péng, nyang ka ijok péng, aju ipeukab bak gamba, nyoe bék tuwoe. Kan? Na nyang 50, na nyang 100, macam-macam lah. Nyang lôn keumeung peugah, bék gara-gara péng nyan tameuputôh-putôh syedara. Bék gara-gara péng tamupaki. Bék gara-gara péng tameuputôh-putôh agama, sampai tameucre-cre ngon agama. Nyoe cit peungaroh péng paleng hebat dalam keuhidupan. Gara-gara péng ureuëng inong geutinggai lakoe. Gara-gara péng lakoe tinggai peurumoh. Gara-gara péng aneuëk putôh ngon ayah. Gara-gara péng syedara ngon syedara tameuputôh-putôh. Saboh ceurita lôn keumeung peugah, ci neu peungaroh harta nyoe beuôk nyoe, nyoe eunteuk keu ukeue tanyoe bék sampai lagée nyan keujadian. Bék eunteuk meunoe, nyoe teungku kadang geupeugah toh geuyue piléh, hana peugah yue piléh malam nyoe, toh nyang neupiléh, neupiléh. Tapi nyang bék neumeuputôh-putôh syedara. Saboh ceurita singkat. Masa Nabi Musa, nan deungoe mi? Di masa Nabi Musa, ka trok kipas angén. Hana eu gob ban tapeugah mantong trok laju. Bak meunan. Di masa Nabi Musa trok sidroe ureuëng. Trok sidroe ureuëng aneuk miet muda ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa lé aneuk muda nyan, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Aneuk muda nyan jipakat meungon ngon Nabi Musa. "Neutem meungon ngon lôn?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ikah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn, lôn jak keunoe Musa, cit lôn jak meungon ngon droeneuh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn leubeh-leubeh lom lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat," kheun Nabi Musa. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Syarat jih ho nyang lôn jak kajak." Meunyoe ka ngon kon taseutôt ho nyang ijak kan? Ha, meunyoe ka tameungon kon meunan biasa. Meunyoe ka ngon kon ka cinta, ikheun lé awak Malaysia kan? Nan teupat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh blah nan. Ikheun lé awak Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Keunan ikheun lagu jameun. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak tajak. Kheun Nabi Musa, "Ikah meunyoe ka kameungon ngon lôn, ho nyang lôn jak lôn kajak." Oh, jeuet Nabi, jeuet Musa. Meunyoe jeuet beuyak teuk. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ma ho tajak?" "Hai, ho nyang lôn jak." Beudôh jak aneuk muda nyan ngon Nabi Musa. Watée beudôh jak, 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 jak ngon Nabi Musa, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe ka poh 11 uroe. Watée ka poh 11 uroe, beudôh Nabi Musa geubloe ruti lhée boh. Ruti Arab. Ruti Arab nyan raya-raya jih. Aci neutanyong bak Teungku Haji nyang ka lheueh jak u Arab. Nyan ruti Arab, ruti tanyoe taboh nan ruti bantai, enteuk taeu meukeue bantai hanjeuet. Kheun sagai. Tapi ruti Arab, engku ruti u kan, ruti u Arab. Ah, noe Teungku. Ah, singkée panyang. Meunyoe tapeuduek bak aki, paih teuôt. Ubé raya ruti nyan. Meunyoe tapajoh Teungku, nyoe teungoh su-uem, taboh susu, tapajoh mangat nyang bak ruti Arab. Teupông sang teupông gandom ipeugét. Watée ka leupie kreueh ruti nyan. Watée ka kreueh Teungku, meunyoe tacok ruti nyan tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai pansan. Ubé raya ruti Arab. Beudôh Nabi Musa geubloe teuk ruti lhée boh. Cok ruti lhée boh, meunyoe basa geutanyoe pasoe lam plastik. Beudôh Nabi Musa geutijik plastik nyan. Geuba ruti nyan lhée boh ruti ngon aneuk muda nyan. Beudôh beurangkat, beurangkat, beurangkat Nabi Musa. Watée ka beurangkat Nabi Musa, rupanya trok bak binéh krueng. Krueng nyan luwah krueng nyan. Luwah krueng nyoe. Sehingga kheun Nabi Musa, "Hai, taduek ilée, uroe ka jula." Watée duek rupanya kheun Nabi Musa, "Tapajoh ruti nyoe ilée." Cok ruti Nabi Musa geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Ruti lhée boh. Ya kan? Ruti lhée boh. Rupanya pajoh teuk ruti nyan. Teungoh-teungoh pajoh ruti nyan, beudôh Nabi Musa geukheun lé Nabi Musa, "Hai, lôn jak rhah muka bak binéh krueng bék beuh, su-uem that uroe nyoe." Beudôh Nabi Musa treun bak binéh krueng. Watée geutreun bak binéh krueng Nabi Musa geucok ié geurhah muka. Teungoh geurhah-rhah droe geuh Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan. Watée geuduek di sampéng aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti nyang leubeh saboh teuk bunoe ka hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutusoe." Geutanyong Nabi Musa, "Ruti saboh teuk nyang sampéng kah bunoe ho?" "Hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutusoe." Kan cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat hana kutusoe. Hana itusoe pajoh ruti nyan. Seudangkan ruti nyan sampéng jih. Geukheun lé Nabi Musa, "Bit hana katusoe pajoh ruti nyoe?" "Bit." "Meunyoe bit hana katusoe soe pajoh ruti nyoe, meunyoe meunan beujak tabeurangkat." Ho tabeurangkat? Talingkeue krueng blah rot deh. Rupanya watée keuneuk lingkeue krueng, bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk jak taneuk lingkeue krueng, tapi bot hana, jalo tan, rakét han." Meunyoe meunan kheun Nabi Musa, "Pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, bék bleuet-bleuet. Ah, pét mata. Mat bak jaroe lôn. Mat bak jaroe. Watée mat bak jaroe geuba teuk Nabi Musa ateueh ié geuba. Lewat krueng blah rot deh. Kôb luwah krueng lewat. Watée ka lewat krueng blah rot deh, geukheun lé Nabi Musa, "Bleuet." Blak ibleuet. Watée ipaleng u likot, rupanya krueng cukup luwah, Teungku, jeuet jak ateueh ie. Nyan ban keuleubehan geubri lé Allah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah Musa, hayeue that-that Allah Taala. Tanyoe bandua ateueh ie jeuet tajak. Memang Allah Taala sangat kuasa. Allah sangat hebat, Musa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah maha segala-galanya?" "Kupatéh." Na saboh peurtanyaan keu Nabi Musa, ci ka jaweueb. "Peue ata Musa?" "Ruti saboh teuk bunoe soe pajoh?" Seuôt aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." "Aci ka ingat-ingat." "Adak kuingat pih hana kutusoe." "I sampéng kah kupeuduek bunoe." "Hom Musa." "Adak i sampéng lôn pih hana kutuho ruti nyan." "Bit hana katuho?" "Bit." Kheun Nabi Musa, "Meunyoe bit hana katuho ruti nyan, boh jak lom." Jak beurangkat. Watée beurangkat-beurangkat trok bak binéh uteuen, Teungku. Watée trok bak binéh uteuen, rupanya na kijang lam uteuen. Ibu tahu kijang? Kijang nyan meunyoe basa tanyoe peue, peulandok? Oh, kon kijang Innova, bèk salah. Oh, lagèe peulandok lah. Semacam nyan, kijang bahasa Indonesia. Geuhôi lé Nabi Musa kijang, kijang teungoh iplueng-plueng. "Kijang, keunoe." Ibeudôh kijang iplueng ukeue Nabi Musa. Watée iplueng kijang nyan ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa geusie kijang nyan. Watée lheueh geusie geucaéng, lheueh nyan geupeudeb apui geupanggang. Kulét jih geutumpôk lé Nabi Musa, tuleueng jih geutumpôk, lheueh pajoh geucok tuleueng-tuleueng geutumpôk. Geukheun lé Nabi Musa watée ka lheueh pajoh, "Wahai kijang, deungon izin Allah, udeb keulayi." Blak udeb lom. Udeb lagée thot kijang nyan, idong-dong inan bru iplueng lom. Tahe aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, sangat luar biasa Allah Taala. Kijang nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb keulayi. Memang Allah sangat luar biasa." Geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ka patéh kah ki Allah Taala kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha menghidupkan dan maha mematikan?" "Kupatéh." Itu lé aneuk muda nyan. Saboh pertanyaan keu Nabi Musa. Ci ka jaweueb, "Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Ci ka ingat-ingat, "Adak kuingat pih hana kutusoe." "Bit hana katusoe?" "Bit." "Ah, meunyoe bit ka, jak beurangkat lom." Beurangkat lom. Rupanya trok bak binéh bukét. Geucok tanoh lé Nabi Musa geubuliet-buliet. Geubuliet tanoh, Teungku, ubé bola sipak raya. Ubé bola. Watée ka ubé bola raya, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah, jeuet keu méuh." Watée geugusuk lé Nabi Musa, blak jeuet keu méuh, méuh murni, Teungku. Cukôp raya méuh ubé bola sipak. Geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan, puam geupéh. Rupanya méuh nyan teuplah lhée. Timang lhée boh bagi teuplah. Watée lhée boh bagi teuplah, geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe cok keu kah saboh bagi." "Keu lôn saboh bagi," kheun Nabi Musa. Rupanya leubeh saboh bagi kareuna lhée boh bagi. Itanyong lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi nyan keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi nyan keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Geukheun lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, kadang kheun." "Nyoe Musa, hana payah ingat lé, cit kée pajoh." Neu-eu bak hareuta meungaku lé ureuëng. Dumpeue jeuet sulet asai na hareuta meungaku ureuëng. Watée sidroe ureuëng di Alu Beurawe, Teungku, maté, geumeunan meuninggai gasien, Teungku, hana meutoh wali. Wali hana meutoh. Na wali deh di barat geujak, Teungku, ban troh keunan u Langsa, iceurita lé gob, "Ho neujak?" "Bak si pulan meuninggai." "Ilôn wali ku sikeujih." Ijaweueb laju lé ureuëng bak keudè, "Oh, meunyoe droeneuh wali ka paih that-that, na utang bak lôn 20 juta." Seuôt jih wali, wali jaoh. Ya kan? Tapi ban geupeugah, "Oh, keudè geuh dua boh pintoe bak lôn, 14 radeh dua boh pintoe bak si pulan. Tanoh blang geuh nyoe pat ata gobnyan 50 rante. Lampôh sawét geuh 12 hektar ata gobnyan." Geuseuôt, "Ih, kamoe wali kong that mantong." Rupanya, Teungku, bak hareuta Imeungaku, ikheun lé aneuk muda nyan, "Musa, lôn pajoh." Geukheun lé Nabi Musa, "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "jangankan nyang ata saboh bagi nyoe, ata-ata lôn kujok keu kah." "Nyoe Musa, lôn pajoh." "Ah, meunyoe meunan ata-ata lôn kujok keu kah, tapi," kheun Nabi Musa, "deungon syarat." Neupeubeuet efek biôh. "Deungon syarat," kheun Nabi Musa, "ata-ata lôn kujok keu kah, deungon syarat tanyoe putôh syedara dua teuh, putôh ngon jeuet, hana ngon lé dua teuh." Iteuôt lé aneuk muda nyan jeuet, adak hana ngon pih jeuet. Ya, ni, meunyoe bak harta jeuet putôh ngon. Rupanya kheun Nabi Musa, "Meunyoe meunan cok kah keudéh mandum." Beudôh Nabi Musa beurangkat. Meunan geubeurangkat Nabi Musa, teungku, hana treb lheueh nyan, trok ju peurampok lhèe droe. Lhèe droe peurampok ineuk rampok aneuk muda nyan dan reuncana ineuk poh maté. Watèe ineuk rampok aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai peurampok, keupeue reuncana keuneuk rampok lôn? Keuneuk cok méuh nyoe. Méuh nyoe adak hana karampok kubi, nyoe tabagi mantong, keupeue ka rampok-rampok? Awak kah lhèe keu lôn sidroe, peuet tabagi mantong méuh nyoe." Rupanya i peurampok nyan pih item gu peurampok awai jeuet musyawarah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, yoh galom tabagi méuh nyoe, uroe ka poh 1, ka jula, tapajoh bu ilèe. Nyoe pat pèng 150 meunyoe basa geutanyoe, kajak bloe bu ilèe sikaméng tapajoh, lheueh tapajoh bu-bu eunteuk taseumiké." Itanyong lé peurampok nyan lhèe, "Soe bloe bu?" "Awak kah bloe." "Meunyoe kamoe jak, kah kaplueng." Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bèk kajak mandum. Kajak sidroe mantong, dua teuk kajaga lôn." Ipike peurampok nyoe, "Oh, nyoe beutôi cit." Icok ju pèng 150 meunyoe basa tanyoe, ijok bak ngon, ikheun bak ngon, "Jak mita bu sikaméng lé keudéh u Langsa." Ibeudôh ngon ijak aju jak mita bu sikaméng, meutinggai teuk dua teuk peurampok inan, lhèe ngon aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyang dua droe nyan, "Hai, méuh nyoe lhèe boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, payah taphok ata tanyoe beuo-beuo sapo tajok keu sijéh. Keu kau beuet lom. Meunyoe meunan bèk tabagi peuet méuh nyoe, tabagi lhèe teuk." Ikheun lé peurampok nyan, "Mangon kamoe sidroe teuk nyang jak bloe bu paki?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Takroyok lhèe-lhèe tapoh maté. Meunyoe igisa keunoe teuk, ipuwoe bu, tacok bu-bu, tapoh jih. Tapoh maté keudéh." Rupanya i peurampok nyan pih jeuet cit teungku bak ipike ngat le harta bunoe. Rupanya di peurampok nyang jak bloe bu teungku sira ijak, sira iseumiké. Teuingat i peurampok nyan, meunyoe méuh nyan bagi peuet, niet meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teuduek nan jai, kaya ijo teuh. Meunyoe meunan awak nyan lhèe payah kupeuhabéh. Cara peuhabéh mudah that. Jinoe lheueh kubloe bu, kubloe racôn, beuo kuboh lam bu, ngat maté mandum ngon ilét mai. Ibeudôh teungku lheueh ibloe bu, icok racôn iboh lam bu, ipuwoe bu keunan. Meunan trok keunan awak nyan ka siap teungku. Teungoh nyan meuyireupah teuk jih, ipoh maté teungku. Maté ipoh peurampok bloe bu. Alheuh nyan ibeudôh awak nyan meupajoh teuk bu, mandum maté teungku. Sehingga méuh nyan tinggai. Watèe tinggai inan manyèt ka teutiek, méuh ka tinggai, beudôh Nabi Musa neuhôi ureueng mandum, neupeusapat ureueng mandum, neukheun lé Nabi Musa, "Nyan kheueh ban cuntoh harta. Mupake kareuna harta, jeuet putôh ngon kareuna harta, jeuet putôh syedara kareuna harta, tameupoh-poh kareuna harta. Tapi bak tapike harta nyan taba maté, rupanya maté awak nyan harta tinggai keudroe." Nyan kalon, itulah satu contoh dunia kheun Nabi Musa. Meunyoe meunan nyoe nyang peureulèe tanyoe peugah ukeue. Bèk gara-gara pèng 50 ribèe teungku tameupaké. Di Jawa na keujadian, manyèt ka lheueh seumiyueb payah kueh lom gara-gara hana paih partai kon partai nyan. Buet meubuet. Ha, tanyoe bèk trok lé bak ayat nyan. Nya, jadi tapiléh laju ukeue, soe tapiléh teungku? Neupiléh ureueng nyang gèt. Hai cit gèt-gèt mandum teungku, teu'eu bak gamba lagak-lagak, amu tuju nyang gèt akai. Nyang tem seumike keu agama, neu'eu ureueng gampông nyang meunan pat neupeugah. Singoh adak teukeudi woe, woe gampông tanyoe, na pat tacukéh. Meusi hai bi teungku na pat tatarek bak ôn punyueng. Oh, janji awai. Ha, pun na reuncana hana bi, nyoe sép sigoe nyoe ka ék, ukeue, bèk an kurusi, kurusi nyang kana, kamoe cok, kamoe péh bak jalan. Ha, meunan laju kan? Na pat tapeugah. Ha, jadi nyoe hinoe hana tatusoe yue piléh, utak jai empat pina. Pak kak nyang ka geu tulông. Teumaa kak. That le gamba kan? Ha, meunyoe nyoe hinoe. Mak, meunyoe masalah keudeh u Jakarta, soe tapiléh teungku? Ha, na ureueng trok aja nyang bak teungku. U Jakarta presiden kali nyoe soe tapiléh, Teungku? Iji tapiléh kon nyang gohlom tapiléh, nyang ka tapiléh cit ka lheueh tapiléh, peue tapiléh mat? Nyang ka lheueh geukheun kon piléh, nyang ka lheueh, nyang gohlom geupiléh biasa kan? Nyoe mah na peugah lumbôi lôn. Ka. Soe nyang neupiléh, neupiléh ni. Teutap lagée nyan. Ilôn adak beurangkaki macam-macam lôn piléh, ilôn teutap lumbôi sa. Man Jokowi kon, Wahid ka lumbôi sa. Bék piké Jokowi ni. Ka. Meunyoe meunan bék tampake gara-gara nyan. Meunyoe meunan ka, malam nyoe inti cerita Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Po aneuk? Hai, hai, halo, halo. Pakai main nyai nan. Oh, man. Minah deh. Ka preman-preman droe keuh, meunyoe retak-retak kah peuet jeuet keu lawan lôn. Bék ruyah keuh. Hai kuat meuleueng yah keuh. Ha, bék meugantung-gantung nyan. Duek peugah nyan. Cok lheueh beusoe-beusoe nyan ba keudeh. Ka. Ha, cik, cik, beutôi nggak? Hana kumeudoa nyoe. Ulôn bayangka doa lôn geutueng lé Allah. Nyoe ikeu meuseujid. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ngon beureukat buleuen Rajab, ya Allah, ngon beureukat Isra Mi'raj, nyoe beugöt nyoe, deungon beureukat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Nabi Muhammad, neubi, ya Allah, Tuhanku, bak malam nyoe, ya Allah, Tuhanku, keu aneuk miet nyoe beuteungeut mandum, ya Allah. Laén nyang tajeuet meudoa keu meuseujid na. Paih geutueng doa meuramah gob tu. Buka. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Artinya meunoe, ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Ureuëng han patéh Quran kafé. Pakon? Na cerita dalam Al-Quran Isra Mi'raj, ayat nyang ibaca lé qari bunoe, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi cerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Bak watée cerita Isra Mi'raj, mubalek-balek ureuëng. Arti mubalek-balek ureuëng meunoe, kon ureuëng bak geudong balek-balek. Artinya mubalek ureuëng, na ureuëng nyang ka meuiman ban geudeungoe Isra Mi'raj, geutamong kafé keulai. Na ureuëng kafé ban deungoe Isra Mi'raj, geutamong Islam keulai. Na geutamong Islam dudoe. Nyan ban geubalek-balek lé Allah. Lagée saban that cerita meunoe ngku. Nyang keujeuet peue nyang geupeugah lé Allah na hikmah. Hai, ban-ban nyoe kena kasus penembakan di Selandia Baru. Beudôh awak kafé itamong lam meuseujid. Itimbak ureuëng 50 droe maté ureuëng. 50 droe maté ureuëng Islam watée itimbak nyan. Lheueh itimbak nyan, tadeungoe beurita 350 droe ureuëng tamong Islam. Itimbak ureuëng Islam 50 droe, tapi ureuëng tamong Islam 350 droe. Malah azan berkumandang uroe nyoe di Selandia Baru, ubena ureuëng kafé, watée uroe Jumat, yak jaga ureuëng Islam dum. Nyan cukôp rayeuk hikmah galak. Ya kan? Berarti 50 droe geupeugét korban lé Allah Taala, 50 droe korban, rupanya ngat trok laén 350. Meunyoe lagée nyoe cara kan tameulakée di Alu Beurawe teuka beumaté ureuëng meusiribée. Beuna keuh nyang yak timbak ureuëng di Alu Beurawe, ya Allah. Timbak. Tapi beu lagée nyan, maté ureuëng 1000, itamong kafé, itamong Islam, meulhèe jeuet kan? Apa masalah teuma asai hana roh lôn? Bukan, itanyoe yo teuh, cit keu syeuruga yo teuh. Ha, itanyoe nyang galak teuh keu nuraka. Ya kan? Ha, neukalon, meunyoe meunan kasus peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Ha, pakon han ipatéh lé ureuëng watée nyan? Sebab Nabi berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Watée nyan kapai gohlom na, moto gohlom na, honda gohlom na. Nabi simalam geujak. Hana mungken, hana mungken. Ureuëng laén biasa ngon unta jak, 3 buleuen jak. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe, 6 buleuen. Nabi simalam, ék ipatéh lam ulée ureuëng. Maka meunyoe bak watée nyan ureuëng han ipatéh, mantong kita kategorikan wajar. Wajar. Wajar sang-sang, ya kan? Ureuëng han patéh watée nyan wajar. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong takira nyan wajar, kon lé wajar, kurang ajar. Pakon? Watée nyan golom na ulama-ulama, golom na ureuëng ahli tafsir, walaupun na nabi, tapi mantong ureuëng nyoe-nyoe kon ngon nabi. Nyan, kalon kan? Satu contoh meunoe, Teungku. Lagée ureuëng han patéh. Jameun di Alue Beurawe nyoe na ureuëng han geupatéh haba ureuëng tuha nyang na di Alue Beurawe. Na teuingat haba ureuëng tuha di Alue Beurawe? Peue ta geukheun jameun lé ureuëng tuha Alue Beurawe? Aneuëk, akan troh saboh watée, akan troh saboh masa. Uroe nyoe ka troh, peue ta geukheun lé ureuëng tuha jameun? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Ya, ka na kheun jameun kan? Apui lam taloe, ié lam, nyoe jameun ék jipatéh lé ureuëng. Hana soe patéh apui lam taloe. Pakon? Kareuna golom geu-eu taloe nyang lagée nyoe. Jameun cit taloe tapéh sagai. Cok tapéh puta-puta, boh ié puta-puta, peugah keu taloe. Ma meunyoe apui lam taloe, meututong teuk taloe. Ié lam beusoe, hana geu-eu beusoe lagée beusoe lawét nyoe na beusoe ruhueng. Jameun nyang na cit beusoe ren, kiban tamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh. Teuma meunyoe uroe nyoe ureuëng han patéh apui lam taloe, kon pungo ureuëng. Na ureuëng lam kawan nyang han patéh apui lam taloe? Ah, keunoe jak lam peuramah listrik sigoe. Nyoe keuriting ôk teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ata jameun sang-sang wajar yoh jameun han geupatéh, tapi uroe nyoe hana mungken. Lagée ceurita meunoe, Teungku. Nabi simalam beurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Jameun golom na honda, golom na moto. Sang-sang han jipatéh lé ureuëng. Lagée contoh meunoe, Teungku, tapeugét perbandingan. Hai, Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Nabi beurangkat dari Meukah u Madinah 12 uroe jameun. Ngon peue geujak? Ngon unta. 12 uroe. Sampai Nabi neupiôh di Quba, Nabi neubangun Masjid Quba. Masjid Quba, ya, Masjid Quba. Teuma meunoe, ma bagaih that lagée Teungku lheueh meuseujid, Nabi peugét meuseujid jameun kon lagée tanyoe peugét, dang tacor taikat bata. Jameun mantong geucok peuleupeuk kurma geugleng-gleng mantong asai ka meuhi meuseujid ka jeuet. Ya, meunan. Maka hana treb. 12 uroe dari Meukah ke Madinah jameun. Uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem ka lheueh lôn tuan ék moto dari Meukah Madinah 8 jeuem iplueng moto. Jadi ya Arab meunoe. Bai ék, mantong ék moto ya Arab. Iteugon gas, ku meunoe iteugon gas, bung, iteugon gas. Ta-eu teuh bak emper, 130, ka keu 130 ju. 130, ku, hana ipeuleueh-peuleueh 130. Meunyoe ka hék bacut siap, ibeuet gaki ku siap, baru itreun 100. Iteugon lom, bung, meusiteungoh jeuem ju 130. Nyan ban, kok teuga-teuga ipeuplueng moto ya Arab. Dan di Arab hana ragu tanyoe ék moto. Meusi teukeudi supir teungoh iba moto teungeut, idengku teungeut, ya, hayo teurot lam lueng dan han rot lam lueng. Nyan ban carông iba moto ya Arab. Han rot lam lueng, nan teukon han rot lam lueng. Hana lueng ban rot. Ya Arab, beulah rat déh gunong, beulah rat noe gunong, iplueng ju moto teungeut, ya teu gunong ék. Oh, pané lueng ma, kan? Kecuali tanyoe di Aceh, ngon kui tanyoe di Aceh ban tateugon gas, bu, 120. Hana musibah tiang listrik, irim. Pakon tutu. Tutu bak tanyoe leubeh manyang tutu ngon jalan. Nyang bak tutu moto mandum igrob. Han tateumeung rem, kutum, ya, péng krik i dalam habéh meuruwah. Oh, 120, iek rem, kaméng ikeue. Iek cret, leumo ikeue. Iek ureuëng ba leumo ikeue. RBT ikeue. Nyan ban tanyoe. Oh, takheun tateumeung peuplueng 120, meunyoe seumpat teungeut. Masya Allah. Siap teupet mata, hana meucéh 5 minét. Siminét teupet mata, 120 iplueng moto, siap teupet mata, bung lam lueng, ban jaga lam kubu. Jaroe meuraba-raba lom supir. Tanyong lé malaikat, "Peue meuraba-raba?" Kheun supir, "Rukok lôn ho." Kheun malaikat, "Kutumbok, han lé keupiah keuh." Oh, rukok lam kubu, katanya. Rupanya Teungku, uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem Meukah, 8 jeuem berarti dari, meunyoe dari Aceh nyoe, dari Banda Aceh keunoe u Langsa lah. Ha, kan? Berarti Banda Aceh Langsa malam iplueng moto 8 jeuem. Berarti nan jauh. Aci neu jameun 12 uroe. Uroe nyoe hana trok siuroe. Ha, hana perjalanan. Ya kan? Lagée ureuëng Alue Beurawe jameun jak u Banda Aceh. Jak ngon geurita apui, na teuingat na? Na teuingat na? Pajan teuingat droeneuh meugeurita apui, lahé droeneuh hana lé geurita apui. Geurita apui jameun na lagée nan, geuritan apui geukheun, kon geurita apui, geuritan apui. Memang ngon apui jameun. Peuék kayée bak bangka u dalam, siab geupeudeb kayée, peuhu apui dalam. Jadi geurita apui jameun ngon apui ju. Maka ureuëng treun geurita apui jameun tai geutreun tutong ija krong. Ileue beukah. Meunyan jai ileue tutong ka ileue luwa mantong, bang woe rumoh lulu kolor tutong. Nyan ban geurita apui jameun. Hana patéh ci neuwoe neutanyong bak nek nyang ka meulinggai nyoe bukon. Geurita apui jameun bai plueng ideh Kuala Simpang itamong keunoe Langsa, nan tuho itamong, kudeh u Kuala jak. Nyoe kilometer. Maka nyan i kilometer uroe jih nyan na ulée geurita apui nyan, ubeuet lôn, ka tingat lôn, mantong na ulée geurita apui nyan di kilometer. Nyang keunan itamong. Ureuëng Alue Beurawe jameun watée geuneuk ék geurita apui, malam bungkôh kulah bu geuneuk jak Banda Aceh. Beudôh jak preh teuk, kudeh jak lé kilometer. Kudeh woe lam bangka nyan, lingkeue bangka-bangka nyan, jak preh geurita apui. Geurita apui jameun teungku tawadhu. Nan tuoh tawadhu, meureundah diri geurita apui jameun. Watée jak imeusu meunoe geurita apui jameun. Ék coh, ék coh, ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh. Ipeugah ék coh jak, padahai Banda jak. Ha. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Troh keunan u daerah Sungai Raya, inan ka piôh inan. Dang preh ureuëng lom wateuh ideh geutreun. Jadi inan sikhan uroe idong geurita apui. Ka sikhan uroe beurangkat lom. Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Trok keudeh Idi, ideh Idi dang teuka teuk. Ha. Nyan lhée uroe lhée malam barô trok Banda Aceh. Nyan eu jameun. Jameun lhée uroe lhée malam u Banda Aceh. Uroe nyoe hana trok meusiuroe pih kan? Meunyoe malam tabeurangkat, poh 12, soe aneuk la ilaha illallah. Hana mustajabah doa ku malam nyoe. Homai. Neucok, neucok. Lam kulah na teumpom lagée keujadian barô. Oh, teumpom ju lam kulah ngai tamong lam koran lom. Kai lé. Oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan, peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa menyangkut dengan keimanan. Watée geupeuiman ureuëng lé Allah teungku dalam 1 menit. Ka saboh. Bék lam kulah, kak, bék lam kulah. Neumat mantong, neumat mantong. Oh, napa kulah belah dih jauh. Kak. Hana deungoe lé. Peue droeneuh mata ata aneuk miet. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Na ureuëng watée geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Tapi na ureuëng nyang paleng yo teuh dalam udeb geutanyoe, geucabot iman dalam 1, nyan nyang yo teuh, geucabot iman. Na ureuëng lam siminét geupeuiman lé Allah. Nyoe model ureuëng-ureuëng bahagia nyoe. Satu contoh. Hai. Sidroe ureuëng inong kafé. Tinggai lam nanggroe kafé. Geumeukawen ngon kafé. Ma ngon yah geuh kafé. Ban saboh keuturonan kafé. Lam nanggroe kafé tinggai. Rupanya dudoe mumé geuh. Watée mumé lahé aneuk kafé. Aneuk nyan rupanya rayeuk, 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 rayeuk. Umu 1 thon keu 2 thon, sampoe umu keu 80 thon. Watée 80 thon udeb dalam keuadaan kafé, bak watée keuneuk maté roh meukheun, "La ilaha illallah." Peue ata janji Nabi keu ureuëng nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé daripada udeb meureumpok kheun kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Kok bahagia udeb? Cukup bahagia udeb. Meulai manyak céh bak kafé, teungku lahé kon kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah. Asoe syeuruga abadan abadi, hana teubiet-teubiet lé lam syeuruga. Masya Allah, cukup bahagia udeb. Nyang yo teuh nyang keu lagée tanyoe. Ma teuh Islam, yah teuh Islam, lahé geupeugilho tanoh, tanyoe geuazan bak punyueng. Meunan rayeuk boh musabah na putôh ka 15 boh. Meuseujid ka lhée goe gantoe pondasi. Tanyoe dumpeue lam Islam, watée maté teungku rupanya ka na doa teutiek lam tika. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah, teubiet su, "Ak." Geuseuôt nyang keu imum peue, "Ak, ma keu ak." La ilaha illallah. Ak. Geukheun keu imum, jadeh maté peue han? Rupanya nyang abéh yo teuh watée maté nyan iteubiet su nyang terakhir, bukan la ilaha illallah. Peue cit? Ata kaphé kheun, "Haleluya." Plak maté teuh. Naudzubillah, abadan abadi finnar, hana teubiet-teubiet lam nura. Apa penyebabnya? Pakon sampai kreueh lidah? Penyebab kreueh lidah watée maté le. Nyang pertama, desya ngon ma ngon yah teuh. Keu ma teuh peue nyang teusuet takheun. Keu ayah teuh peue nyang teusuet takheun. Bak watée maté teungku geupeukreueh lidah lé Allah. Aleuh nyan gara-gara geutanyoe taupat-upat ulama lom. Tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe lheueh kiban ka udeb. Tapeugah keu ulama sayang. Tapi watée geupakat lé ulama han tatem. Aleuh nyan watée ulama ka geuneuk jak ho laén ban tapike-pike hana paih tanyoe tateunak ulama. Contoh tanyoe ci neu ureuëng Aceh. Ulama tapeugah sayang, tatueng han. Ureuëng Aceh han geutueng ulama, han patéh. Nyang keujeuet Aceh nyoe lagée nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng han tueng ulama. Peugah teuh nanggroe Aceh, nanggroe ulama, nanggroe syuhada, ék leubo teuh jameun nyoe. Uroe nyoe kon ku. Pakon lôn peugah kon, ci neu tanyoe han tatueng ulama. Uroe jih watée geuneuk ék caleg, watée ék keu calon gubernur yai Banda Aceh, soe ék watée nyan? Irwandi ngon soe ék? Na teuingat? Ngon Abi Lampisang. Abi Lampisang pimpinan dayah, Abi Lampisang ulama. Tapi watée geuék ulama, itueng lé ureuëng. Itueng. Han, hana ipiléh Abi Lampisang. Na ureuëng kheun, hana cocok Abi Lampisang keunan. Ho geujak. Ho cit geujak Abi Lampisang cocok, Lampisang. Han itueng ulama. Ci neu lom. Indonesia lagée nyan cit. Hai, awai uroe jih masa almarhum Zainuddin MZ pernah mencalonkan diri ke presiden. Hana ipiléh lé ureuëng nyoe kan? Han itueng kan? Ha, ni peue cit peugah cinta keu ulama? Di Bireuen, di Bireuen Tusop. Tusop jamaah ahli Sirul Mubtadin, ukôb jai jamaah Tusop. Watée pemilihan bupati geuék Tusop keu bupati Bireuen. Han itueng Tusop ngku, gara-gara ngon péng 100 ribée, talo Tusop ngku. Neu gara-gara péng. Meunyoe meunan babah ureuëng Aceh peugah ulama, tapi nyang hakikat péng. Hana han itueng ulama. Nyang keujeuet kèh ngku, hai patéh, han itueng ngku. Kuteupeue han itueng. Nyan, akai ureuëng Aceh. Baroesa gara-gara ulama jiundang lé Jokowi jak keudeh u Jakarta. Na gara-gara Waled Nu peugah haba di Jakarta. Uroe nyoe dum jiupat Waled Nu, ikheun keu Waled Nu. Ah watée seumeubeuet Waled Nu jak, tapi ah watée meulikot Waled Nu meuupat. Leubeh-leubeh uroe nyoe meuupat, meuupat nasional. Na tuah meuupat nasional. Jameun hana brat upat. Ureuëng Alue Beurawe meuupat jameun meusi lhée geumeuupat. Keu lhée sagai bak geuduek nyan. Pak geuchik tengah bola. Hana untuk oleh ka geuchik nyan. Dak le ka pula. Nyang keu lhée keu sagai. Lhée hana meunyebar ban saboh nyan. Uroe nyoe meuupat bak Facebook meuupat. Meujuta ureuëng. Bak Facebook nyan peuék laju bui teupeue mandum keudeh. Asai na gamba-gamba ulama hana paih peuék laju bak Facebook. Meuupat bak Facebook. Meunyoe maté teuh pat talakée meu'ah. Meusi neuupat, neuupat keu lôn bak Facebook, ikei maté mama ku han kupeumeu'ah, daleh pi ma ku ka maté. Uma droeneuh teungku peucit neupeugah droeneuh ureuëng peumeu'ah rayeuk that pahala, Nabi geupeumeu'ah ureuëng, man droeneuh pakon hana peumeu'ah, han kupeumeu'ah meunyoe ka lakée meu'ah bak Facebook. Makiban cit barô neupeumeu'ah, payah jak u rumoh lakée meu'ah. Ideh rumoh dah peugah urusan. Jak u rumoh lôn lakée meu'ah. Ha, kiban cara barô kupeumeu'ah, kadang lôn lakée moto-moto saboh barô kupeumeu'ah. Nyang keujeuet bék mudah-mudah that taupat ulama, taupat teungku-teungku nyoe. Asai bék-bék uroe nyoe cit ka bak Facebook mandum ku, nyang bak Facebook macam daeu na. Na pajoh khauri meuramin bak Facebook, ureuëng khauri bak Facebook, hana ka dupu-dupu bak Facebook. Udeb geutanyoe cukôp yo. Itanyoe uroe nyoe teuh lôn pike lôn peureuseue that udeb ngon malaikat Mungkar Nangkir na. Ka Mungkar Nangkir, Ratib Akid. Malaikat Ratib Akid ka wie uneuen kan? Nyoe wak bahô uneuen, bak bahô wie malaikat nyoe meunoe hai pasang kamera. Oh, nyang tajak kamera lé malaikat. Jadi peue nyang tapeugah lam donya singoh na kamera ideh di akhirat. Udeb tanyoe nyang keu lagée nyan lagée nyoe. Nyoe cit ureuëng lam kamera saja, ku ilhô di nyoe. Siap pula kali kirém joh laén. Uroe jéh kan na ureuëng poto jameun poto. Jameun kan poto kheun Kodak. Na teuingat na? Ureuëng Kodak jameun geucok nyan poto nyang tustel geulhab bak takue. Watée geulhab bak takue geucok i tangen geujak geuwéng i tangen, geujak lam gampông. Cua cui, cua cui, poto, Kodak, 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 Kodak. Geuseuôt sidroe ureuëng inong, tukang Kodak. Keunoe neujak siat, neukodak aneuëk lôn siat. Meunan geutreun ka, "Pat aneuk miet?" "Bék lé beuh neupreh siat lôn jak seutôt aneuk miet," dan jak seutôt lé. Jak seutôt aneuk miet teungoh jeuem, lé awak Kodak habéh rukok ka dua ba. Meuteumeung aneuk miet geukheun lôn seumanoe lé BO. Jak seumanoe sang-sang deuh lam Kodak ureuëng ka lheueh seumanoe. Óh lheueh geuseumanoe geujak seutôt bajée, bajée barô, bajée barô uroe raya uroe nyan. Hana meutuho piléh, kadang uroe raya sigoe teuk. Dan geuseutôt bajée barô nyan, lheueh geupeusok bajée-bajée, geucok geuseugot ôk. Nyan ureuëng Kodak jameun geuboh beudak. Óh lheueh geuboh beudak, teuingat mai, "Alah bék jih mantong bah kudong lôn lôn." Geukheun bak tukang Kodak, "Neupreh lé siat beuh, lôn Kodak lôn lôn, lak manoe lé, ka lom." Di awak Kodak ka peuet bak habéh rukok. Óh lheueh geumanoe-manoe dumpeue ka siap. Sineuk cara Kodak jameun. Nyang droe-droe nyang na HP malam nyoe jaga beugöt. Jameun ureuëng Kodak meunoe hai geudong, nyan. Watée geudong ka lheueh geudong geukheun lé tukang Kodak, "Ci dong beurapat, beurapat." Lheueh geupeurapat geudong, ya. Geumat Kodak jameun geuatrét. Geuatrét. Na nyang bak geuatrét-atrét nyan ka lam lueng rot geuh. Satu, keunoe kalon, keunoe kalon. Satu, dua, tiga. Trap geukodak. Ban geukalon, mata teupit. Geukheun, "Oh, mata teupit. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Keunoe kalon, keunoe kalon, kalon, kalon keunoe beuh. Satu keunoe dek, keunoe. Jak peurapat lom." Meunyoe tanyoe agam dong, meunyoe singét tupi, geupupah tupi, tupi singét. Geupupah tupi lé ureuëng Kodak. Satu, dua, tiga. Prak! Watée hu lampu plak teupit mata. Ih, ka teupit mata lom. Ulang, ulang, ulang. Lhée goe peuet goe geuulang. Keupeue? Ban geu-eu nyoe nyang gét. Artinya nyang gét nyan nyang geucok geucuci, nyan nyang tapeugét keu poto tapeuduek bak bintéh. Apa artinya? Nyang tapakai hasil nyang terbaik nyang tapakai, kan ya? Ya, meunan. Uroe nyoe na lagée nyan ureuëng poto? Hana, Teungku. Maka kamoe teungku-teungku kok jra, kok yo, tapajoh khauri. Maka sampai lôn peugah bak panitia mangat tapajoh khauri bak warong daripada i rumoh. Pakon? Keu bak poto-poto, Teungku. Teungoh tapajoh bu na ureuëng rak likot, ideh geubuka ija pintoe geulum Teungku trét geupoto. Itanyoe si manok labah tu. Ipeuék bak Facebook. Teuhah babah Teungku meunoe si manok bak sidroe. Mampuhi tu. Ha. Maka nyan salah. Nyang keujeuet droeneuh nyang poto-poto malam nyoe. Ha, nyan lheueh neupoto jak peuleumah bak lôn lé. Nyoe jeuet peuék Teungku barô jeuet. Meuhana hareuem peuék. Meunyoe hana patéh neu-eu nyoe treb-treb singoh reuloh keudroe HP nyan. Ka? Peue ka cerita lé, nyoe ka geutak gura malam nyoe. Nyoe lôn peuwét-wét cerita ngat seungab aneuk miet lé na teuka jula inoe dah peugah. Ka, meuwoe lom keu cerita Isra dan Mi'raj. Ci neu-eu bunoe nyoe. Desya gara-gara kreueh lidah, gara-gara mupake ngon ureuëng chik, gara-gara teunak ulama, gara-gara pajoh hareuem, le that penyebab-penyebab sehingga watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Ya, nyang yo teuh. Nyoe yo teuh geutanyoe geucabot iman dalam 1 menit. Tapi na ureuëng lom nyang geupeuiman lé Allah watée Isra Mi'raj. Ci neu-eu beuh geupeuiman ureuëng dalam 1 menit. Watée Nabi teungoh geucerita Isra Mi'raj, cerita ék u langét, rupanya watée nyan na ureuëng Teungku, ureuëng kafé lam kawan nyan. Iduek ideungoe lé kafé nyan. Watée ideungoe Nabi cerita Teungku, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe han ilôb lam ulée. Secara logika, hana mungken Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ék u langét, sehingga geuwoe keulayi Nabi dalam waktu yang singkat. Rupanya di kafé nyan hana yakini. Teungoh iduek-duek teuingat kafé nyan nyang ka kon. Ibeudôh kafé nyan bruh meuyak woe teuk. Nabi teungoh geucerita, meusti Nabi teungoh cerita lagée nyoe, ureuëng ka lagée nyoe ramé-ramé. Rupanya kafé nyan hana itamong lam ulée, ibeudôh yak woe. Watée ibeudôh yak woe nyan, Allah Taala geupeugét keu kafé nyan watée geuneuk peuiman. Sira iwoe nyan rupanya kafé nyan hawa ineuk pajoh si cicém. Hawa ineuk pajoh si cicém. Watée hawa ineuk pajoh si cicém, Rupanya hawa that-that. Sira iwoe, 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 iwoe. Watée iwoe meureumpok ureuëng meukat sie cicém, meukat cicém. Sepo aneuk miet. Ya. Po 12 baru jeuet tadakwah. Ho mak nyan? Hana mak nyan? Neucok mi hai siat. Ya. Ka. Ureuëng bunoe kan. Ureuëng kafé bunoe rupanya watée han geupatéh haba Nabi Isra Mi'raj, watée teungoh geuwoe nyan hawa geukeusie cicém. Rupanya trok sikhat rauh teungku na ureuëng meukat cicém. Geubloe cicém saboh lam rayeuk. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, cicém ara lah, lagée iték nyan kan. Geubloe ju cicém nyan saboh. Trok u rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, kapéh asam ka tagun sie cicém, cukôp brat hawa, ku hana kuteukon hawa that keusie cicém." Geubeudôh gobnyan geucok sikin brah geusie cicém. Geutiek cicém inan. Rupanya cicém teungoh meukeurupuk-keurupuk teungku. Teungoh meukeurupuk-keurupuk. Beudôh peurumoh gobnyan geujak cok asam geungoh geupéh asam. Watée nyan meuseuuem teuk, seuuem badan. Watée seuuem that-that teungku han ék geutheun lé ureuëng kafé nyan. Geubeudôh meugeujak di bak mon. Trok bak mon geusuet bajée. Geusuet siluweue teulhon geuh meusineuk beuneung tan bak tuboh. Jak manoe seuuem that han ék geutheun. Rupanya geubeudôh geucrông ié. Watée geucrông ié meusireuek blom rot lam mon. Nyan lam kitab Manakib geupeugah. Nyan lôn peugah nan kitab, kadang bék enteuk neupike sulet lôn. Watée rot lam mon ureuëng nyan blom rot lam mon, rupanya teungku gobnyan teumbos bak donya laén. Man geutanyoe lé ureuëng na donya laén miyueb teungku. Na. Itanyoe uroe nyoe padum boh donya ka udeb deh. Nyoe tanyoe nyoe padum boh donya udeb. Hana tudong. Dua boh donya tanyoe. Donya nyoe saboh, donya nyata saboh, donya maya saboh. Ya kan? Nyoe malam nyoe dua boh donya udeb. Na ureuëng malam nyoe kan geujak bak dakwah, tapi lam dunia maya udeb geuh. Tulak lé watée geutrét lé miyueb. Sampai ngui uneuen. Nyang keu nyan buet sampai habéh dakwah hana meudeungoe. Maka lam dunia maya udeb geuh. Ka, ci neukalon. Ureuëng bunoe rot bak lapéh bumoe keudua. Seudangkan langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah. Langét tujoh lapéh. Watée Nabi geu-Isra dan Mi'raj, ban tujoh lapéh langét nyan, Nabi meureumpok ngon nabi laén. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Harun, trok bak meureumpok ngon Nabi Ibrahim dan meureumpok malaikat-malaikat nyang laén. Meunyoe meunan ci neukalon, langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah na ureuëng. Meunyoe meunan bumoe pih ban tujoh lapéh na ureuëng. Ci neueu hikmah nyang tujoh-tujoh geupeugah lé Allah nyoe nyang luar biasa. Langét tujoh lapéh, lôn ulang lom. Bumoe tujoh lapéh, uroe padum uroe peugah Tuhan? 7 uroe. Maka uroe 7 uroe. Bak uroe keutujoh geuboh Jumat, ci neueu keuleubehan tujoh-tujoh. Alheuh nyan laôt lam donya nyoe tujoh boh laôt nyang teukeunal. Teumasok di antaranya Sungai Nil saboh dan Laôt Mirah na lom saboh, na lom limong boh teuk, tujoh boh laôt nyang teukeunal. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Ci neukalon. Quran 30 juz. 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat geupeugah lé Allah. Alheuh nyan dalam Al-Quran na ayat tujoh. Lam Al-Quran na ceurita aulia, aulia tujoh bak surat Kahfi lam Quran. Tujoh cit. Lam seumayang nyang beugét tajaga anggota tujoh watée sujud. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh. Meunyoe hana paih anggota tujoh tajaga, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nuraka pih tujoh, keuleubehan tujoh. Le keuleubehan tujoh-tujoh geupeugah lé Allah. Ci neueu lom keuleubehan nyang tujoh-tujoh nyoe. Meunyoe meunan anggota tujoh beugét tajaga, bék ipreh lé nuraka tujoh. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Alheuh nyan di Aceh, teumasok di Aceh Teungku na guha di Laweueng, guha tujoh nyang teukeunal di Aceh. Guha pih guha tujoh nyoe. Ureuëng tamong peulisi, tamong teuntra, pangkat nyang paleng manyang Teungku tujoh neuk bintang, tujoh cit neukalon. Ubat sakét ulée nyang pernah teukeunal di Indonesia bintang tujoh Teungku. Tujoh cit. Pancuri nyang pernah teukeunal inoe di Alu Beurawe, pancuri tujoh. Meusi tatamah sidroe teuk ngat lapan, han paih Teungku, cit pancuri tujoh. Alèh nyan nyang gura lom trok bak burông, burông tujoh neukalon. Ya kan? Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, leumboi tujoh cit Teungku. Ha, neu tujoh, tujoh. Tajak seumeumbo bak ureueng, tujoh uroe, tujoh bak keutujoh ipeuleueh seumeumbo. Atawa ipeusa dua, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh bak keutujoh nyan neukalon. Ha, le tujoh-tujoh Teungku. Nyang laén tamah ju keudroe, ilôn éh nan sagai. Meunyoe meunan, ureueng bunoe keunan, ureueng lôn ceurita bunoe, nyang geumanoe bunoe rhot lam mon, geupeurhot lé Allah bak lapéh bumoe keudua. Nyan, cukôp lhok lapéh bumoe keudua. Geuseuôt lé ureueng Alue Beurawe, "Pane lhok Teungku, ilôn baroesa ampat imu-u, lhèe lapéh éh teuôt." Nyan lapéh langai hai bangai hai. Meusi teukeudi lam donya nyoe na ipeugét peungoboran dan peureunah iboh minyeuk 15.000 kilometer lhok u dalam. 15.000 kilometer nyang ka iboh nyan galom trok silapéh bumoe, nyan dub teubai bumoe nyoe geupeugah lé Allah. Rupanya ureueng bunoe Teungku blum rhot lam mon, tumbôh bak donya blah radeh, bak lapéh bumoe keudua. Nyang aneh, ureueng nyan, ureueng agam nyan geupeugah keu ureueng inong lé Allah. Ureueng agam jeuet keu ureueng, geuseuôt lé ureueng, "Eh, mungken ureueng agam jeuet keu ureueng inong." Nyan jameun that ceurita Teungku. Meujinoe na ceurita ureueng agam jeuet keu ureueng inong. Aneh nyoe, meunyoe hana patéh, neujak u Sampoe Niep. Neupat Sampoe Niep? Lewat Alui Putéh. Na keudè Sampoe Niep, keunan masjid. Lewat masjid beuôt siblah rak wie na kantô Koramil. Lé Koramil, lé Kapolsek, Koramil sa. Koramil siblah rak wie. Rak uneuen, rak uneuen na dayah saboh. Dayah Teungku Abdullah. Teungku Abdullah Imum Syik Sampoe Niep. Na aneuk miet saboh Teungku daerah Lhoksukon. Aneuk miet daerah Lhoksukon, Simpang Landeng, ék u ateueh, ibeuet hinan jameun. Aneuk-aneuk inong. Nan aneuk inong nyan Masyitah. Masyitah nan. Teungoh ibeuet-beuet Teungku, rupanya jeuet keu agam geupeugah lé Allah. Jeuet keu agam. Sampai watèe jeuet keu agam, Teungku, tiba-tiba jeuet keu agam, sampai jak camat-camat dudoe, sehingga ureueng daerah Landeng keunan Teungku. Sampai teken mandum jeuet keu agam, sampai geubalek nan geuboh nan Ilham. Jadi na di daerah Aceh Utara nyang meulagu-meulagu tukang beuet-beuet Quran Teungku Ilham, nyan Masyitah awai. Ilôn lôn teupeue Teungku adék jih ceurita bak lôn. Karena seuring that watèe lôn dakwah jikheun-kheun kasidah. Ijak ngon adék, ipeugah lé adék, "Nyan abang lôn Teungku." Gobnyan inong awai Teungku. Awai lôn kak ku. Awai kak dudoe jeuet keu abang. Ceurita bak lôn nyang keumakan lôn patéh bahwa nyan lam kitab pih lagèe nyan. Rupanya ureueng agam bunoe watèe rhot bak lapéh bumoe keudua, geubalek lé Allah jeuet keu inong. Dan watèe jeuet keu inong teulhon karena gobnyan inong geusuet bajèe geusuet teuliweue rhot lam mon. Teulhon deungon nyan, teulanjang. Ukok ramé ureueng nonton Teungku. Ureueng inong teulanjang kiban hai nonton. Ya kan? Ha, meulawét nyoe pih lagèe awaknyan. Awaknyan dak bak HP, nyan ikalon cit. Ya, ureueng inong teulanjang pun bak HP. Meunyoe hana patéh mi ci neutéh sigoe. Ci neutéh meulhon lam kawan sidroe kan. Ci neueu nyoe ubena mata keunan mandum sidroe, tan soe eu lôn keunan mandum. Rupanya ureueng agam bunoe watèe jeuet keu inong teulhon. Ka keuh meumalèe geuteuk kareuna teulhon. Geutôb rak keue deuh rak likot, geutôb rak likot deuh rak keue, teungoh geutôb-tôb nyan. Ureueng trok dum jak nonton. Beudôh sidroe ureueng Teungku na ija siôn, icok ibalot ureueng inong nyan. Ibalot. Watèe ibalot, su-su gobnyan su inong. Kareuna ka jeuet keu inong su inong. Geupeugah teuk bak gob. Meunyoe basa nyoe meunoe geupeugah, "Lôn nyoe inong agam. Lôn nyoe agam rhot lam mon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah bak gob, "Serius? Nyoe, lôn nyoe agam, rhot lam mon, suwer." Hana suwer-suwer. Meusidroe hana soe patéh. Ubena ureueng Teungku ipeugah jaroe meunoe bak ulèe, pungo kan. Geupeugah bak gob, "Hai eu, lôn nyoe agam rhot lam mon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Hék geupeugah han ipatéh lé ureueng. Na neutukon han ipatéh? Thok, thok tukon. Na neutukon pakon han ipatéh lé ureueng? Geubalah lé Allah. Inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa kitab, sunnatullah lagèe nyan. Pakon haba gobnyan han ipatéh lé gob? Rupanya geubalah lé Allah kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan kan. Han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan han ipatéh gob. Maka dalam udép tanyoe, nyang keu lagèe nyan ku, nyan beutingat that. Meunyoe tanyoe peureulèe haba tanyoe beudeungoe lé gob, beutadeungoe haba gob. Meunyoe peureulèe geutanyoe beuisayang lé gob, beutasayang keu gob. Meunyoe peureulèe tanyoe beuipeumulia lé gob, beutapeumulia gob. Meunyoe peureulèe geutanyoe beuibantu lé gob, beutabantu gob. Nyang keujeuet ho caleg-caleg, na peureulée bi bantu keu? Bantu gob. Maka ci neueu trok bak caleg lagée nyan. Beudoh minoe jak bantu tanyoe, kusab ibantu iba ija krong, iba bajée nyoe bék tuwoe neubantu lôn kali nyoe. Ka payah tabantu cit. Kai bantu tanyoe. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan. Na peureulée jaroe geutanyoe beuicom lé gob, beuseuréng com jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda tem meurumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe com. Meunyoe seuréng tacom jaroe gob yoh muda, eunteuk tuha teungku meu-ék tatheun icom jaroe tanyoe lé gob. Tabeudôh iteugom lam muda, icrum lé icom jaroe tanyoe, tapeugah bék kacom lé hai, tatarek u likot. Rupanya i likot lhée droe ka ipreh ka teungoh icom lom. Hana patéh droeneuh. Neueu contoh nyang paleng toe, nyang paleng logis lôn peugah beuh, neueu contoh beuh. Ureuëng inong nyang na di Alu Beurawe jameun, jameun nyoe hana si jinoe kan. Jinoe kareuna ka sibok tanyoe mandum, ci neueu jameun. Nyoe awai mantong, mantong jameun boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Kok treb ka kan? Ureuëng inong nyang na di Alu Beurawe jameun sidroe ureuëng inong meulahirkan di Sungai Pawoh. Ureuëng inong meulahirkan. Ideh di Sungai Pawoh ureuëng inong meulahirkan, nyang sibok ureuëng di Alu Beurawe. Geubeudôh sidroe ureuëng inong geujak keunan bak binéh bak pageue geudong, geumumat bak pageue, geuhôi ureuëng inong blah radeh. "Ni! Ni, oh! Ni! Kusu'oh lé kak ni nyoe pat kak mah. Hai! Na kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah toh. Ramulah inong karya. Ramulah toh. Ramulah Sungai Pawoh. Ka madeueng lom. Pajan an ka? Ka 3 minggu. Ka an-an, eh? Teuka peugah nyan ni, kajak peuhan. Tajak hai, peue uroe tajak? Singoh minggu, minggu tajak jeuet. Jeuet, seupôt, poleh. Jeuet. Beudôh kak ni geupakat blah radeh kak yam. Kak yam. Kak yam. Nyoe pat. Neujak bak si Ramulah madeueng. Ramulah toh. Ramulah Sungai Pawoh. Inong karya. I kak yam geupakat kak don. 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 Kajak bak Ramulah madeueng. Di kak indon geupakat kak nabon. Bon. Saboh Alu Beurawe gabuk ureuëng. Sira jak ba péng, sira jak mé pisang, sira jak mé sabon. Nyang ramé cit mé sabon. Rupanya ureuëng asai ka madeueng sabon keumpeuen geuh. Hai gob, i gob meulahirkan kon le rah ija kan? Ija iék neubiet keu sabon peureulée. Ha, maka beudôh ureuëng Alu Beurawe sikhan gampông jak yo Sungai Pawoh. Eunteuk madeueng ureuëng di Alu Beurawe, soh awak Sungai Pawoh jak keunoe. Nyan, rupanya tajak bak madeueng gob, ijak bak madeueng geuta. Ha, neu udeb tanyoe. Taputang gob, iputang geuta. In tudan tudin. In Tuhan tuhen. In tukram tukrim. Putang ayah nunggu. In tudan tudin. Meunyoe taputang gob, iputang geuta. In Tuhan tuhen. Hana hina. Meunyoe tapeuhina gob, jipeuhina geutanyoe. In tukram tukrim. Meunyoe tapeumulia gob, jipeumulia geuta. Tanyoe lampôh toe-toe ngon lampôh gob. I gob ipula bak manggéh, tanyoe tapula teubée. Cara lakée boh manggéh bak gob, bék model meunoe. Dong bak binéh pageue, asai ka iék boh manggéh. Ah! Ah! Manggéh tu? Ah, manggéh tu? Huh! Hana model lé lawét nyoe lagée nyan. Kiban cit, meunyoe cara lakée boh manggéh bak gob, bék model lé. Toh, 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 toh. Sabé toh. Ha, meunan. Lagée tanyoe meurukok, gadoh cukai kok. Tokok, bak. Tokok, bak. Tokok. Ladôm kèh na lam kantong, rukok hana, kèh kok. Tokok, bak. Ha, hana kèh, empat na kèh. Kèh, modal kèh tu kan. Han model, han lagot lé model nyan. Kiban cit, tanyoe tapula teubée, gob ipula boh manggéh. Cara lakée boh manggéh bak gob, meunoe cara nggu. Tapreh enteuk iék bak manggéh. Meunan teungoh ipot poh manggéh, geureubak-geureubuk rhot boh manggéh. Nyan tacok parang, takoh teubée blah nanoe. Khuam, takoh teubée meulhèe bak. Takoh-koh aju éh geulawa panyang. Sira tadong teungku bak binéh pageue, tageulawa aju ateueh boh manggéh. Geureubum tageulawa. Geureubum, bék tageulawa ureuëng, tageulawa bak manggéh. I gobnyan ateueh bak manggéh geureubum, potai. Bum lé bang geutubée gob. Bam lé. Oh, pakoh ngon tubée geulawa kée. Igat nyan ka hana mungken geutreun teungku. Igat nyan boh manggeh bak jaroe geucok boh manggeh geulawa tanyoe. Bum lé. Teungoh geulawa nyan takheun hana keunong. Bum lé. Karab keunong. Bum lé geulawa. Bék ôk teuk. Na 15 goe geulawa kaseb hai. Tanyoe tapajoh boh manggeh, goe pajoh tubée. Tuka. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng alu beurawe jameun, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba adée kak nah bak gob, iba adée kak ti bak tanyoe. Tapi meunyoe tageulawa gob ngon aneuk batée, ipreh ngon aneuk bom igeulawa tanyoe. Itu hukum karma. Aneuk dara geutanyoe hai mi meutuwah, poh 3 malam itelepon agam laén. Poh 3 malam. Poh 3 malam itelepon lé agam laén. Pakon itelepon lé aneuk agam poh 3 malam? Rupanya jih poh 4 itelepon aneuk gob. Udeb tanyoe nuku lagée tanyoe pakai HP. Droeneuh ka na HP kan? Aci neubloe HP saboh lam meuhai. Neubloe HP nyang 10 juta, mi keupeue nak bloe nyang 1 juta teungoh rugoe, neubloe nyang 10 ju, ngat sigoe rugoe mandum. Ka? Ban neubloe HP 10 juta, neubloe kartu siôn, neupasoe pulsa u dalam 2 juta, bék neupasoe-pasoe leumboi gob. Ék na telepon lé gob. Nyan ba laju meu-8 thon dah ba, meusidroe hana soe telepon. Tapi pakon geutanyoe seuréng telepon lé gob, ka seuréng tatelepon gob. Ci neubloe ka HP teungku nyang 200 ribée, 300 ribée, neubloe HP, HP tet-tet, asai ka na senteng, lheueh-lheueh silop, bék meutuka silop, wajeuet. Ya kan? Neubloe HP nyan neupasoe pulsa meu-20 ribée dalam. Alheuh nyan neutelepon gob, neulakée leumboi bak gob, neutelepon gob. Oh, hana sinyal, neuék cong u. Ateueh bak u neutelepon, kring, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureuëng lé, "Waalaikumsalam." "Soe nyoe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bang Lah." "Bang Lah toh?" "Bang Lah Alu Beurawe." "Alu Beurawe that jai Bang Lah, nyoe Bang Lah nyang toh?" "Bang Lah ék u." "Pat nyoe Bang Lah?" "Cong u." "Oh, paih that Bang Lah, nyoe ka na leumboi droeneuh, ma geutat hék ka kuseutôt-seutôt leumboi droe." "Peue ka seutôt ma, nyoe barô kubloe HP." "Nyoe leumboi droeneuh Bang Lah nyoe, nyoe." Siap geukeubah. Lusa nam padum uroe ka geutelepon. "Bang Lah, neujak keunoe, na ék u boh na khauri rumoh." Ka na soe telepon. Pakon? Ka lheueh neutelepon gob. Ha, meunan. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan, tabantu gob, ibantu tanyoe, tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe, tasayang keu gob, isayang keu geutanyoe. Ureuëng bunoe nyang rhot lam mon jih, na kamoe woe bak that? Nyang keumeunan. Haba gobnyan han ipatéh lé ureuëng. Rupanya karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Akhirnya, ureuëng agam nyang jeuet keu ureuëng inong nyan hai mi, ka geumeukawen. Ka na aneuk dua boh. Watée ka na aneuk dua boh bak saboh uroe teungku, geubeudôh ureuëng inong nyan rupanya geujak manoe lom. Oh, jumlah seudeukah. Oke, yue treun. Jumlah seudeukah malam nyoe 922 ribée rupiah. Ya. Ka, rupanya gobnyan ka na aneuk-aneuk. Watée ka na aneuk gobnyan teungku, bak saboh uroe geujak manoe lom. Watée geujak manoe, rupanya meusireuek lom lam mon, blum rhot lom. Watée rhot lam mon blah radeh, rhot mon blah ranoe lom bak thot. Watée rhot blah ranoe, geubalek lom lé Allah, gobnyan jeuet keu agam lom. Watée jeuet keu agam rupanya teungku geusôk siluweue, geu-eu siluweue mantong ngon bajée, geusôk siluweue ngon bajée, geuwoe ju rumoh. Watée geuwoe rumoh nyang aneh, geuneuk tanyong bak peurumoh geuh ka masak si cicém. Watée geu-eu cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Mantong meukeurupuk-keurupuk cicém. I peurumoh geuh teungoh ipéh-péh asam, meukeuduk meumumang geuh teuk nyang ka geulet ku geuh. Teuingat gobnyan, meunyoe meunan cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nyoe hana aneh dalam satu malam. Pakon? Siuroe simalam 24 jeuem, bagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem keujadian Muhammad. Atau hana trok 12 jeuem, tabagi lom 6 jeuem keujadian Muhammad. Hana aneh 6 jeuem dari Mekah ke Madinah. Oh, dari Mekah ho Masjidil Aqsa, hana aneh 6 jeuem. Aneh cerita lôn kheun ureuëng nyan. Siat rhot lam mon, aneuk miet lahé dua boh. Cicém gohlom maté. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lôn. Cerita lôn, patéh gob. Ka mumang geuh cerita droe geuh nyan. Akhirnya tinggai geuh. Meunyoe meunan ka beutôi Muhammad nyoe. Geumeuucap dua kalimat syahadat, geutamong Islam ureuëng nyan. Nya, ci neukalon dalam 1 menit geupeutamong Islam lé Allah. Nyan kelebihan Isra dan Mi'raj. Ka, hadirin yang berbahagia. Inti Isra Mi'raj ci neueu beuh hana panyang ku. Inti Isra Mi'raj kon cok seumayang sagai kan. Nyoe malam nyoe masalah seumayang tapeugah. Seumayang nyoe payah mi. Payah seumayang. Nyang peurtama payah kon seumayang payah. Payah bak taseumayang. Bak seumayang kok payah seumayang, kok payah. Nyang hana jeuet seumayang payah bak seumayang, nyang ka jeuet payah that bak seumayang. Ya kan? Alasan macam. Aci neueu ureuëng nyang na di Alue Beurawe, neutanyong nyoe lakée meuáh, nyoe contoh kan. Neutanyong bak ureuëng tuha-tuha, pakon suboh Abu hantom neujak, tanyong bak ureuëng agam. Pakon suboh hana neujak u meuseujid, alasan macam. Hanjeuet lôn jak, Teungku. Asai ka suboh, Teungku, nyan sijuek meukhib-khib lam tuleueng laju, Teungku, han ék lôn theun sijuek, Teungku. Nyan keuh ureuëng tuha-tuha. Rupanya watée seumayang suboh han ék geutheun sijuek, nyang gura geumeukat minyeuk. Watée geumeukat minyeuk, sigohlom suboh geubeudôh jeuregen minyeuk dua boh, jak mita minyeuk, hana di Alue Pineung, ho Kuala Simpang jak cok minyeuk. Lewat bak jalan Sempati Setar, Anugerah, meuhapék-hapék ngon tronton. Nyan hana sijuek ma geuh. Hana kok sulet kan? Payah seumayang. Aneuk miet muda-muda, Teungku, ikeue meulasah, ikeue meuseujid. Na nyang peureunah ipeugét badminton, Teungku. Imeu'en badminton malam, prak pruk, prak pruk, sampoe rab suboh ipiôh. Meunan karab suboh, futsal imeu'en, Teungku, suboh ipiôh. Meunan karab suboh, ureuëng nonton bola bak keudè musém Piala Dunia, Teungku. Cit karab suboh 4.30 barô woe. Peudeb honda woe, woe, trok rumoh, suboh hana jaga. Tapi nyang laén, Teungku, imeujaga sampoe teungoh malam. Imeu'en Piala Dunia, Teungku, imeujaga sampoe rab suboh ék meujaga. Tapi watée suboh beu teuk han ék, ni. Tatanyong bak ureuëng inong, pakon hana neujak seumayang suboh? Geuseuôt lé ureuëng inong, han ék lôn keu, hanjeuet lôn rukuk, Teungku, keuieng sakét. Kok le alasan? Lagée contoh bunoe teungoh meuseulaweuet. Watée meuseulaweuet, lôn kalon ureuëng inong idéh likot, hana geubeudôh geudong. Geuduek keudroe. Tatanyong bak ureuëng inong nyan, pakon hana beudôh droeneuh? Sakét ôt, Teungku. Seubeunarnya seulaweuet ubat. Adak meudeh neubeudôh maken sakét, maken neubeudôh. Neudong neukheun, "Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet beupuléh ku malam nyoe, ya Allah." Nyan ubat paleng gét. Malah seulaweuet itu ubat. Ci neueu na seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala, ci deungoe. Nyang sakét-sakét. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Dawa nyan ubat. Ha, wa dawaiha. Wa afiyatil ajsadi wa shifaiha. Syifa juga menjadi obat. Wa nuril absari, beutrang mata. Wa jilaiha. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nyan doa nyan, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyan beudôh dong seulaweuet. Ladom alasan ureuëng inong, hanjeuet lôn dong, Teungku, aneuk miet ubeut-ubeut that. Tapreh rayeuk aneuk miet, han meujak rayeuk. Rayeuk nyan ka na laén. Kecuali hana ayah di rumoh. Meunyo hana ayah, tapi sempat na aneuk miet, Teungku, pulang tanyoe nyang na ayah. Ladom hana ayah di rumoh, aneuk miet na cit, ata cangkok bak ngon siat. Ata ibagi lé ngon, ngon syarit ibagi. Peuet syarit ikheun, peuet syarit, aneuk dua puluh taleubiah. Na cit aneuk. Ha, kalau alasan macam. Tanyong bak ureuëng inong pakon hana neujak seumayang suboh. Keuieng, Teungku, hanjeuet lôn rukuk, Teungku, asai ka lôn tikui, sakét lam keuieng. Ha, neueu aneh. Watée geuseumula lam blang, siuroe lam blang. Ha, mulai beungoh nyang hana lam blang, Teungku, asé tan lam tarek uroe. Tapi ék geurukuk sabe-sabe, ureuëng seumula ka rukuk sabe-sabe. Hana sujud-sujud, ék, Teungku. Ha, mulai siuroe ju rukuk sabe. Alèh nyan atrek sabe-sabe hana maju lom. Hana pakai kaca pion timang ka atrek. Ya kan? Ha, ni, bak lam blang ék, tapi bak meuseujid han ék. Hana patéh mie talôn peugah lom, hana patéh lom. Malam nyoe hana kuwoe meunyoe bila peureulée untuk buktikan. Ci neueu bak seumayang suboh han ék. Ureuëng inong enteuk poh 3, 3.30 jeuet tajak. Ci tajak keunan u pajak. Ci tajak u pajak. 3.30 ureuëng inong ka trok geujak angkot gulée, geujak angkot nyan. That ramé ureuëng ku 3.30. 3.30 ureuëng inong, Teungku, geucok peunyampoh geujak seumampoh lam kota. Brah buru kok lagak-lagak ureuëng inong lam kota seumampoh. Ha, poh 3.30, Teungku, nyan ka lheueh geuboh beudak, ka lheueh geuboh gincu jalan geutampoh. Rumoh ka hana meutampoh, ka dong tampoh jalan. Nyan, meunyoe bak péng ék, ya kan? Nyang han ék bak seumbah, ya kan? Ci neueu contoh lom. Sidroe ureuëng meulinggai di Alue Beurawe. Watée ureuëng meulinggai, Teungku, nyan ureuëng nyeh keureunda, ureuëng nyeh keureunda. Meunyoe jameun ka model nyeh tulak meunoe, bru. Bru. Ha, nyeh, teuta-eu nyeh jameun lagée moto pak camat jameun. Uroe nyoe ka na model listrik, tinggai gosok, lagée setrika bajée. Nyan ureuëng nyeh peugét keureunda nyan habéh watée meusijeuem, Teungku. Geukoh labang hana paih keureunda, geulheueh lom, geupeugét keulayi, meuteutée ka paneuk bacut sambong nyoe macam tu. Sijeuem ék geukeureuja ipo reuôh na lam tarek uroe, Teungku. Tapi meunan watée seumayang mé, ci neueu ho geujak ureuëng peugét keureunda. Dang roe pi rukok. Hai gak nyang, hai ka lheueh peugét keureunda, hana meucih, hana payah seumayang lé, ya kan? Lam paih ka ureuëng peugét keureunda, lé lam keureunda nyan diculok phon. Nyoe sang lheueh dakwah malam nyoe, nyoe hana meusoe peugét lé keureunda, ukeue inoe, hai jeuet lé peugét. Tinggai ata lôn peugah, na mejek-jek nyang awak peugét keureunda, lam keureunda ka culok, nyang ka hana soe peugét keureunda lé ta. Aci neueu lom, aneh ureuëng tanyoe. Ureuëng inong meulinggai, na sidroe ureuëng meulinggai dit. Ureuëng inong teutoh-teutoh lam rumoh. Angkot ié hana ié, keubeutulan khueng, jak cok ié pat laén. Jak cok boh kruet, jak cok nyoe, jak cok jih, cop keureundam, macam dum icop jaga phan, geutem lé ureuëng inong. Tapi ci neueu, watée seumayang manyét, peuduek manyét inan. Beudôh dong bak jeundela nonton. Nonton manyét. Manyét kon tanonton, geulakée geuyue seumayang. Nyang abéh aneh Teungku. Cit meunan udeb tanyoe Teungku. Abéh aneh ureuëng kueh kubu geutem seumayang. Geukueh kubu mulai si tengah peut geumulai Teungku. Sampai asa-asa na. Ka seupôt karab mugreb manyét dari pat dari Banda Aceh ipuwoe. Geuduek inan bak binéh kubu pipéh rukok karab. Ikheun lé ngon geutanyoe hana seumayang. Geuseuôt hana peue, tanyoe ka biasa talot lam kubu ka geuturi lé malaikat. Awak peugét keramik i meuseujid, nya kan? Ci utôh, utôh peugét keramik. Tukang pasang keramik. Meunan ya dan meubruh iteubiet Teungku. Jak tem duek jak piôh rukok keudroe. Abéh seumayang, itamong lom jak peugét keramik. Man jih tukang peugét meuseujid tem seumayang. Ho taba nyang paih jih. Kan bak tiang Telkom dan hai baru beutôi. Meunyoe meunan seumayang payah. Nya, neukalon. Oh, lheueh payah seumayang. Ci neueu beuh nyoe tabongkar rahasia seumayang. Ci neukalon Teungku. Payah bak seumayang. Nyang keudua, payah bak meusuci Teungku. Karena seumayang meuhajat keu meusuci. Watée talop ubena kitab, maka ban taeu Matan Takrib, Bajuri, I'anah, I'anatut Talibin, Mahli, macam peue kitab nyang talop, watée taeu keu le masalah meusuci lé phon kan. Mandum kitab le masalah ié lé. Masalah pembahagian ié, ié mutlak, ié mutanajis, ié mustakmal, macam ié. Nyoe bak meusuci payah. Aci neukalon payah bak meusuci. Itanyoe uroe nyoe rab umumnya, watée tajak bak meuseujid, alah lôn kalon saat nyoe na lôn teumeung tamong lam meuseujid tanyoe pat blah radeh lôn kalon kulah, mantong ata jameun lôn kalon, alhamdulillah. Uroe nyoe rab rata-rata meuseujid Teungku lakée meu'ah, boh di Masjidil Haram tajak, saban cit keudeh kan. Uroe nyoe kan model pakai kran kan. Pakai kran. Oh, ci neueu ureuëng tui seumayang pakai kran nyan Teungku. Kran, antara kran ié nyoe ngon kran ié nyoe, ladom Teungku hana trok cit 50 senti sagai jauh. Nyang bak-bak SPBU ci Teungku kalon, cukôp toe-toe kran, ku rapat beugét. Padahai na cerita ié mustakmal watée tatueng seumayang. Teuh ié mustakmal. Makna mustakmalun air yang sudah dipakaikan untuk membasuh fardu. Ka lheueh tarah bak peureulée, teuh lah rah bak peureulée. Ci neukalon meunyoe bak tui seumayang rah muka peureulée. Nyoe ié rah muka nyoe meunyoe seumpat ipo ateueh gob, mustakmal, han sah seumayang gob. Atau ié muka gob ipo ateueh nyoe, rah muka. Alheuh nyan rah jaroe keunoe trok bak singkée, nyoe ié rah peureulée. Alheuh nyan rah gaki tumét. Ci neukalon deuh. Watée tueng seumayang ureuëng kran jukôp toe, brang, geupeudeh, pung, miteubiet ié, geutui di seumayang. Ladôm na ureuëng model meuhapék geutui seumayang meunoe, ha. Ha, suap, geurahôb, muat. Ié teuga ipo. Ureuëng blah ranoe pih teumon nyan, bram, bram, bram. Nyoe ié mustakmal tanyoe ipo teuga. Mandum han sah seumayang. Leubeh-leubeh bak tarah gaki. Bak tarah gaki, bak teubeuet gaki meunoe ka ipo ié, ipo, ipo ié gaki tanyoe ipo teuga. Mandum tan sah seumayang. Meunyoe seumpat lagée nyan keujadian. Nyan, na nyang aneh lom, keucuali mazhab laén, wallahu a'lam. Na pernah lôn kalon di Arab, Teungku, di Arab. Watée azan di Arab, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ureuëng antri tui seumayang. Di Arab dumpeue antri, Teungku. Mubloe antri di Arab, toh ék antri. Nyang hai tapike bak toh ék. WC cukôp jai Arab. Cukôp jai WC nyang lam tanoh Teungku ban tatreun lagée model Banda Aceh ka ipeugét lawét nyoe kan. Nyan Banda Aceh sigoe treun sagai. Di Arab cit pakai lift keudeh, trok meulhée boh tingkat lam tanoh tatreun. Ideh WC cukôp jai. Nyan saboh-saboh WC, oh watée ka seumayang taeu teuk na ureuëng antri 15. Saboh WC, inoe saboh WC 15, ideh 15, ideh cit ka leubeh kadang meunoe. Nyang gura di ureuëng di dalam deh santai keudroe. Di ureuëng nyang dong nyoe peulom nyang keutuha mungken sakét that pruet geuh geuteung ka geugoyang nunggu. Aléh goyang biasa, aléh goyang dumang, halah teujeuet kheun. Taeu mantong. Ilong cukôp sulet akai ku nyoe bagian nyan ku. Sia ku kaniek keudeh pluk tamong blah tadi. Ku niek keudeh cru keudeh mata goe jih ku ideh tinggai dua droe teuh angkeh nang ku preh. Adi long hana treb sabe meuteumé toh ék. Igok ku that treb-treb. Na nyang ka iteubiet ék nan lôn kalon karu ék. Nyo, ureuëng ka cirét hai geutheun. Bak tueng ie seumayang leubeh lom antri. Meunyoe hana awai tajak antri, rupanya bak sigoe Teungku, keubeutulan teungoh azan, meunan teungoh azan, lôn jak aju bak teumpat tui seumayang lôn kalon teuk. Lôn teumeung kalon aneh sigoe Teungku, awak Nigeria, awak negro, awak kulét itam nyang na. Itueng seumayang meunoe Teungku, nyan hana tateupeue mazhab awaknyan. Ipeudeb ju kran, brai ipeudeb kran. Itueng di seumayang, saboh kran nyan peuet droe ureuëng tui seumayang, peuet ih. Nyang sidroe nyang raya panyang idong ikalon ngon. Rupanya cara itui seumayang meunoe mi eu. Iwateuh irah jaroe. Imiyup nyang iteumeung-teumeung irah muka. Imiyup lom irah jaroe meunoe. Nyang imiyup that irah gaki, brung meunan. Rupanya kan teungoh-teungoh lôn kalon nyan, sidroe ka lheueh. Meunan lheueh sidroe ka tinggai lhèe teuk guna. Inan teungoh cuprak-cupruk lhèe. Nyang raya nyan ikheun bak lôn meunoe, ipersilakan lôn, itunyok aju, iyue lôn aju keunan sajan ngon ni. Ipeuleumah jeuem bak lôn, meunoe ikheun, "The time, the time, the time." Ilôn bak ikheun "the time" nyan muphom ku bahasa Inggris. Hai kiban han jeuet teuh bahasa Inggris, yue gohlom lôn jak sikula ka jeuet bahasa Inggris. Hai bahasa Inggris, meuta-deungoe-deungoe jeuet teuh kan, "I love you, dilarang merokok." Hah? "I love you too." Hah? "You love me?" Dilarang meuranub. Hah? "No smoking." "Aku cinta padamu." Balik ya. Oh, pokok jih ka jeuet nyan ilèe. Ipeugah bak lôn, "The time, the time," ipeugah. "Waktu, waktu," ipeugah. Iyue lôn, lhèe teuk awak tui seumayang. Lôn seuôt lé lôn meunoe, "Mubuet, mubuet." Hai jih pih tai dipeugah basa tanyoe kan? "Mubuet, mubuet," bak lôn, bak jaroe ju beudôh jak u laén. Lôn paleng keu meulé ka lewat keudeh ku, lôn paleng lôn eu. Na ureueng Aceh nyang geutem cit geujak keunan, masya Allah. Peue mazhab, wallahu a'lam. Ha, na payah bak meusuci meunyoe hana muphom. Cukup le keujadian. Nyoe nyang cukup le lom keujadian. I rumoh geutanyoe, Teungku, rumoh geutanyoe. Kama manoe, lam kama manoe nyoe cukup sering boh bak masjid atau bak SPBU, bak galon. Watèe tatamong lam kama manoe meunyoe na geupeugah kulah, kadang kulah jih ubeuet. Atau nyang sering uroe nyoe ipakèk tong ju, tong ubeuet nyan. Atau ipakèk drom saboh, ipeuduek drom bak pasoe ié. Nyoe ié nyoe hana trok ukuran dua kulah. Dubna ukuran dua kulah, ya. Ukuran dua kulah meunyoe lam kitab, meunyoe tauko kulah sehasta enam jari, sehasta oh noe panyang, ya, siap tapeuduek jaroe meunan, tapeuduek jaroe keunoe nam neuk, ya, siap tapeuduek oh noe jauh. Berarti meunyoe tauko ngon meter nyoe sekitar padum, 50 senti? Nah, 50 atau 60 senti meunoe lah. Siap dah baru. Berarti na keulileng meunoe Teungku nyan. Alheuh nyan lhok pih dit nan. Beupunoh ié dalam, nyan baru geuboh nan, ié nyan dua kulah. Teuma meunyoe lam drom itam tapeuduek ié. Tapeuduek lam WC nan. Lam WC nyan na lampu macam dum cicak kok le Teungku lam WC. Tapeugah uroe nyoe bèk na cicak. Oh, ibeudôh cicak itoh èk Teungku. Watèe itoh èk rhot lam kulah nyan, ié nyan niet. Rhot lam tong nyan, ié nyan niet. Nyoe ié niet nyoe ka meunajih. Tabeudôh tanyoe tatueng seumayang atau tatoh èk Teungku. Lheueh tatoh èk, tacok ié lam tima, lam tima nyoe, meutarah teuh èk. Nyan ié nyan ié najih, tarah najih, èk suci. Han, daripada teuarah ngon ié nyan, itanyoe toh èk ka iteubiet ié. Na ureueng toh èk hana iteubiet ié. Ureueng asai ka geutoh èk iteubiet ié. Meunyoe iteubiet ié, leubeh gèt neucok gayong neutheun ié. Watèe lheueh habéh èk, neucok ié neurah èk. Saban hukôm. Adak neurah ngon ié jih pih, ngon ié na, ié najih. Ha, nyoe cukup le. Tanyoe agam beuhati-hati. Leubeh-leubeh watèe tajak bak teumpat toh ié Teungku, lôn kalon na nyang model ipeugah kulah ubeuet meunoe keunan. Siap teumpat ubeuet meunoe. Ipeuduek teugayong inan. Na nyang ié tatacrong meunoe Teungku, meugayong lam. Crong teuh ié beuôk meunan ku cret, cret rah ié. Nyang ngon ié najih neurah najih. Seumayang teuk pula pingkui tikui tangah ubé aneuk panah tana paha. Ha, aneuk meuramah teuh bak meusuci. Payah that-that bak meusuci meu. Tanyoe inong kok le salah bak meusuci. Pulang lawét nyoe ka na meusén cuci rumoh. Taitoh ié aneuk miet cok ija-ija ié peusapat ngon ija ayah, hai peusapat ngon bajèe ayah, blung lam meusén cuci, pudeb ié brah, iputa-puta na, boh daya, iputa. Alheuh nyan buka, bitibit. Ié nyan kalau habéh itreun nyan. Ya, ié najih nyan habéh itreun mantong tinggai. Galom tacucu. Alheuh nyan tôb lom Teungku pasoe ié keulai. Alheuh nyan iputa-puta lom na. Alheuh nyan siap tabuka lom. Meunyoe hana tacucu si ôn-ôn Teungku pane habéh itreun ié. Cok alheuh nyan pasoe lam peungeuring, boh peunguwangi dia. Bèe wangi tapi meunajih seumayang teuk ngon ija nyan. Masya Allah, nyan. Nyang payah tabeuet si ôn-ôn tarah Teungku, beuhabéh itreun ié najih. Ha, meunyoe ka talabu ngon najih. Nyan payah bak meusuci. Muphom-muphom tanyoe watèe nyan, tapi bak praktek hana. Nyan, kalon payah bak, maka seumayang payah. Ka saboh. Oh, lheueh payah bak seumayang, payah bak meusuci. Payah lom bak bacaan, nyang keulhèe lé payah bak tôb aurat. Nyan, bak tôb aurat payah mi. Meusi lôn tanyong bak ureueng agam mandum geutu'oh. Aurat tanyoe agam éh na beutah. Éh pusat, éh pusat, éh teuôt. Nyan muphom ureueng éh pusat, éh teuôt. Tapi cara tôb hana muphom. Ci neueu beuh. Cara tôb muphom. Meunyoe kamoe agam, keunoe neukalon. Nyoe kan peuleumah bajèe barô, bajèe tuha. Bajèe-bajèe sama dia, peue bajèe. Ka keunoe neueu. Bajèe kamoe agam, ci neueu bajèe tôb aurat, meunyoe seumayang. Meusi tapeugét jaroe tajeungkai meunoe, tajeungkai jaroe, siap. Neupeuduek bak keuieng inoe, siap, bak keuieng neupeuduek jaroe jeungkai, neujeungkai u yup. Wap, neujeungkai u yup. Aci neu ujong bajée nyoe neuku watée tajeungkai, kan sijeungkai panyang. Malah leubeh item kan? Artinya ujong bajée rak likot tutôp boh punggong. Ya, nyoe oh no. Apalagi na bajée lawét nyoe model ata Pakistan ku, teuôt panyang bajée, ya kan? Nyoe cukup mantap. Meuplah biôk keunan tanyoe agam, bajée panyang. Nyoe tutôp boh punggong. Keupeue bajée nyan? Aci neutéh neudang neurukuk seumayang. Allah, nyang mata rukuk. Siap mata rukuk. Ci neu, nyoe geutiek meutarék. Geutiek meutarék, otomatis bajée rak likot iék. Siap, Allah, ha. Ban meutikui iék bajée nyoe. Watée iék, iék bacut nyoe mantong, siteungoh boh punggong bajée. Nya, keupeue? Nyang leubeh-leubeh watée tasujud. Tapi uroe nyoe ci neu teuk item seumayang ku bajée-bajée oblong pakai. Bajée bulat takue tupi bak ulée. Nyang ladôm cit tupi haji lam bak ulée. Nyoe lakée meu'ah. Oh, sok bajée, bajée oblong bulat takue, ileue-ileue li. Nyang bajée-bajée paih. Bajée uroe nyoe teungku paih, keu nyang bajée bulat takue nyan, keu nyang bajée. Oh, no keu. Keu nyang. Watée tarukuk Allah, iék ju bajée watée teungku. Watée iék bajée deuh ju uram keu nyang. Watée geutanyoe Allah tarukuk, nyan tanyoe kacot meunoe. Ileue itreun teungku. Siap itreun ileue. Ileue hana mungken iék. Kecuali tapakai dongkrak rayu. Ya kan? Leubeh parah lam watée sujud. Allahu Akbar, sujud. Watée tasujud, bajée itreun keudeh ulée. Karena geutanyoe ka meutikui, siap itreun bajée. Bajée, keu nyang ka lewat keu nyang ju. Ileue tanyoe teungku karena boh punggong meunoe teuôt ka keunong, ka meulipat, meutarék ileue u likot. Leue jak u likot, bajée jak ukeue, ruhueng punggong u langét. Aci neudang neutés, neuyue poto bak ngon, neunyoe talong peugah. Nyan meunyoe deuh ruhueng punggong nyan, nyan ka ureuëng seumayang, peucit ureuëng pukiek punggong u langét nyan keu nyan. Nyang keujeuet meunyoe ka neutem seumayang beugét. Di Arab, nyoe ka meuceukat di Arab. Awak Arab teungku cit bajée jubah mandum, trok bak aneuk miet bajée jubah pakai. Bajée jubah panyang meurah-rah. Beurangkapeue mandum bajée jubah, supir moto bajée jubah di Arab. Awak meukat bak keudè bajée jubah. Sebab awaknyan meunoe meunan watée seumayang, bru jak seumayang. Supir moto di Arab teungku, musala bak moto itu, itu ateueh dashboard nyan teungku. Meunan trok watée seumayang, itu nyoe teungku, ibuka pintoe moto, bak jalan, bak jalan seumayang. Itu seumayang, ateueh jalan seumayang. Teuma di Arab meunoe teungku hana najih, ya, hana ék lagée tanyoe, hana ék unta, ék kaméng, hana, ya, di Arab. Ya, keu lagée tanyoe, lam meuseujid ék ureuëng itu meungto. Ha, jadi seumayang ju nyoe adak abée hana meunajih abée awaknyan. Maka seumayang, maka bajée ka siap awaknyan. Awak keureuja-keureuja nyan teungku le lagée nyan, pakai sipatu awaknyan. Bajée-bajée jubah, awak uut-uut sigoe nyan meunan taeu lagée nyan teungku. Nyang abéh gura agen kaméng teungku bajée jubah. Agen kaméng Arab, bajée jubah pakai nyan lom, ya, meunoe pakai ija ridak lom, pakai surbai. Ha, meunyoe tanyoe hana taturi trok Arab, saré tacom jaroe idum. Pike ulama rayeuk, he, com-com di agen kaméng. Di Arab agen kaméng lagée teungku, di Aceh teungku lagée agen kaméng. Ha, soe nyang karu-karu. Hai kon mandum. Ya kan? Ha, neu gob. Meunyoe meunan, meunyoe ka taseumayang, beusiap. Ka. Beutôi sineuk meunoe, nyoe ulang bak thon. Nyoe malam nyoe meuulang-ulang dakwah. Payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci, nyang keulhèe payah bak tom aurat, nyang keupeuet payah bak tapeutamong niet-niet, nyang cukup payah lam seumayang. Sineuk ureuëng peutamong niet, ka hai itamong, hai itamong. Na ureuëng watée geuniet seumayang meunoe. Sineuk, nyan tameurunoe, gurée saboh, kitab saboh, bak peubuet laén-laén. Na teungku watée keuneuk seumayang geuhayôn jaroe lé phon. Lagée keuneuk grob bak waterboom bi teungku nyan. Usalli, usalli, usalli fardal maghribi salasa rakaatin dan imaman. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar hana jadeh. Allah, Allah. Ya, ni payah bak itamong. Na ureuëng geuteukeubi meunoe mi eu. Watée geuteukeubi, aki uneuen lewat ukeue beu, aki wie u likot. Tageuteukeubi meuputa meunoe, Allah, lagée ureuëng keuneuk top daboh, ya Allah. Akbar, keunoe u sampéng beudôh. Na. Padahai cara teukeubi ci neukalon. Na nyang pertama berdiri betul. Berdiri beutôi, beupah tadong ilée phon. Dong beupah, bék sampai sira beudôh Allahu Akbar. Sira beudôh di siang bak duek beudôh Allahu Akbar, gohlom paih meutadong ka tateukeubi. Maka berdiri betul. Alèh nyan meunyoe tabeuet jaroe, nyan cit takalon. Nyoe ka beuet. Nyoe ceurita beuet. Nyoe mazhab Syafi'i, hana si mazhab laén, mazhab laén hana tatu'oh tanyoe kan. Ha, meunyoe neutanyong-tanyong mazhab laén, bak Abdul Somad tanyong, nyoe Abdul Wahid, bèk lé neuk tanyong nyan. Meunyoe lôn teumanyong, cok miet-miet, peugah keudroe nyoe kèe kuak woe. Bak Abdul Somad, neupreh Abdul Somad trok. Ha, sabab Abdul Somad jih dak barangkapeue jeuet tanyong, jih mandum jaweueb, sabab meuhai. Kèe murah angko dakwah. Ka, peubuet ka keunan. Ka lé. Meunyoe ka tapeubuet, ci neukalon cara peubuet. Jaroe bupah 'oh bahô. Ha. Atau na ureueng peugah, ha, éh noe manyang bacut, meunyoe tapeusantet keunoe, 'oh ujong punyueng nyoe kan, bak éh ujong-ujong punyueng. Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe? Di miyueb dada, di ateueh pusat. Jaroe uneuen neureugam bak gleueng jaroe wie. Ha. Sab neumat. Jaroe wie, ci deungoe, jaroe wie nyoe bak rusok rak wie beumeuginton bacut, beumeuseupet, beumeuteugon. Keupeue beumeuteugon siblah rak wie nyoe? Kareuna siblah yueb rusok wie nyoe na até nyoe mi eu. Bak até nyan na jén saboh. Nyoe keuh jén nyoe nyang tukang peuwéh-weueh nyoe. Maka ci neueu geupoh soe nan jén nyan. Khannas. Maka nyoe keuh nyang sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri," daripada keburukan, waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh jih tukang peuwéh-weueh. Pat fi sudurin nas, dalam hati manusia, nyang keuh jih tukang peuwéh-weueh. Nyang keuh jih tengok ilop, hai ilop bak seumayang. Allah, Allahu Akbar. Brum, su honda. Meuraba aju lam kantong. Na kucok na kunci, ya. Wéh-weueh. Allahu Akbar. Brum, itôh ujeuen. Ureueng inong seumayang. Teungoh itôh ujeuen tinggai geuh. Eh, iteupeue kut ija lam uroe. Eh, iteupeue kut ija lam uroe. Pane lam uroe ija ka lam ujeuen, meunyoe ka itôh ujeuen. Nyan, neukalon, nyoe keuh tukang peuwéh-weueh, maka geuyue beumeuseupet bacut rak wie. Nyan, kan kana ileumèe bacut lah, yo. Ka jak nyan lé, awak ju keudéh lé. Ka, meunyoe meunan ci neukalon payah. Alèh nyan, 'oh lheueh payah bak takbi. Na ureueng takbi modal meunoe ureueng. Lagèe ureueng tulak moto reuloh na. Nyang meunoe geubeuet jaroe 12 geutulak ukeue. Allah, geutarek likot. Akbar. Nah, uroe jih kon daerah Beureuneun, daerah Beureuneun Aceh Pidie, uroe jih awai, nyoe hana that lé lôn kalon. Uroe jih na lôn piôh-piôh, seuring lôn piôh bak masjid Abu Breueh nyan. Ureueng seumayang meunoe, aléh peue aliran na meunoe. Allah, peuduek jaroe keunoe bak dada. Akbar. Lagèe ureueng woe takengon nyan. Sijuek geuh. Nyoe lé peue aliran nyan, meunoe mat. Na nyang aneh lom ureueng teukeubie. Nyoe lé pat pané ileumèe nyoe. Nyoe ka lheueh model nyoe. Model watèe teukeubie geukalon u langèt lé phon. Geubeuet jaroe ban 12 manyang di. Allah, geupeutroe akbar, umi that-that keudéh. Watèe geupeuduek jaroe keudéh bak Sony Ericsson jaroe. Nyang geubeuet manyang that geupeue, nyang geupeuduek miyueb that geupeue kah? Keudéh jaroe akbar. Tataglib jaroe, meunyoe meutarek aneuk cok, beureutoh, habéh ban saboh meuseujid. Bukai lé, hana deungoe lé. Ka beutôi rak nan. Payah lom seumayang bak bacaan. Nyoe nyang cukup payah. Cukup payah, payah. Maka tanyoe na kari nyang pat cukup mantap. Gurèe-gurèe geutanyoe inoe ramé kari-kari. Nyoe payah tameurunoe seumayang. Maka seumayang nyoe teungku meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, beu-e meurunoe, beu-e seumayang, beu-e seumayang, cit tan meurunoe. Maka sabé-sabé payah tameurunoe seumayang, hana apa-apa teungku. Idroeneuh beutôi rak noe, hana beutôi rak déh, beutôi lôn rak noe, hana beutôi rak déh, cit ka meunan. Cit neukalon beuh, seumayang tanyoe na beutôi. Contoh mi. Nyoe bèk tapeuteupat Fatihah lé malam nyoe, na gurèe tanyoe untuk nyoe peuteupat lom. Cit neu-eu nyoe, nyoe nyang sering keujadian ata nyang paleng toe lôn peugah. Watèe neusujud bak tika, droeneuh peue tan neukheun. Nah, namanya kheun. I likot tanyoe soe kheun jatuh bangun soe kheun. Aci teungku deungoe. Nyoe nyang tabaca kan, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyoe kan? Nyoe neukheun nah. Nyoe. Ci deungoe. Subhana rabbiyal a'la. Kalimat a'la lam Quran dua boh. Lagèe kalimat amin lam Quran. Amin lam Quran na lhèe boh kalimat amin. Ci neukalon amin beuh bahasa Arab. Na makna amin terima olehmu. Tanyoe watèe baca Fatihah lé ureueng ka meunoe, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban cara tasebut amin? Amin. Peue makna amin nyan? Terima oleh neutueng ya Allah. Ka meunan? Ha, meunyoe meunan nyan amin lagée nyan neutueng ya Allah. Meusi ureuëng meudoa, watée geumeudoa, tanyoe taseuôt amin. Peue makna amin tanyoe? Neutueng ya Allah. Ka meunan kan? Amin, neutueng ya Allah. Tapi ci neueu teuk, watée lam Fatihah beutôi baca amin. Tapi watée ureuëng baca doa na lagée nyan taseuôt amin. Meusi geubaca lé ureuëng meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin." Ada meunan-meunan seuôt, tapi na ureuëng meunoe ku, "Amin. Amin. Amin." Meunyoe nyan meusambong ngon ureuëng baca doa lom. Di ureuëng baca doa, "Amin," gitu, "Amin." Kapah that ureuëng baca ngon ureuëng seuôt. Aci neueu kalimat amin. Amin. Bak waladhdallin nyang bak Fatihah. Amin terima olehmu, ya Allah. Na saboh teuk amin makna amin amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Artinya orang yang punya, kon makna orang terima olehmu. Na amin saboh teuk bermakna aman dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim, watée lheueh geupeugah Ka'bah, Teungku, geuduek bak sagoe Ka'bah. Nabi Ibrahim pernah berdoa, meunoe doa Nabi Ibrahim. "Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Rabbi, wahai Tuhanku, Rabbi ij'al hadza, neupeugah di Allah, hadza baladan, ini nanggroe, amina, nanggroe nyang aman. Amina, aman makna jih. Ya, maka nanggroe Arab nyan nanggroe aman, hantom karu Arab. Man na gaih muprang? Mesir. Mesir kon Arab, Teungku. Ma Arab nyang geumaksud inoe Meukah. Nanggroe Meukah, nanggroe nyang aman. Hanjeuet peukaru Meukah. Maka ci beudôh ju, ho awak-awak laén nyang keuneuk reuncana muprang, ci apeuék prang keudéh Meukah. Ha, sing. Ci geujaga lé Allah. Doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," neupeugah nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Maka Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Meukah beule rezeki daripada buah-buah. Maka ubena boh kayée ijak u Arab. Bak hana. Hana bak boh pisang i Arab, cukôp lagak-lagak, Teungku, ubé-bé raya boh pisang i Arab, bak hana. Pakon hana bak? Nabi Ibrahim hana geulakée bak, geulakée boh. Boh apel kôp gak-gak i Arab, bak hana. Boh pir cukôp le i Arab, bak hana. Man boh kurma sagai na i Madinah, i Madinah. Nyan, Teungku. Tapi hana boh kayée laén, Teungku. Tapi dumpeue boh kayée na di Arab, boh timon Taiwan, boh timon Taiwan Arab, hana dusta, ubé-bé lé sipikeue nyoe ureuëng. Meunyoe hinoe ka hantom ta-eu ubé noe kan, boh timon Taiwan. Tapi di Arab ubé-bé noe boh timon Taiwan. Ubé na boh mandum nan, Teungku, bak hana boh na. Pakon Nabi Ibrahim geulakée, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ureuëng nanggroe nyoe daripada buah-buahan, hana geulakée bak. Itanyoe lé soe balek doa lakée bak, hana lakée boh. Ci neueu teuk i Aceh kôp le bak hana boh. Nya kan? Bak keurundong pageue na boh. Bak trieng na boh. Bak jato na boh. Bak jaloh na boh. Cukôp jai bak kayée, bak peuték agam hana boh. Nak meudeh nyang agam lah nyang muboh. Tapi hana boh. Bak sawét agam hana boh. Le that bak kayée hana boh bak nyoe. Tajak lam Seulawah, ci neujak lam Seulawah, ci neueu bak Pinus, kôp jai bak kayée lam Seulawah. Hana boh, Teungku, payah taba boh droe teuh. Hai maksud jih boh droe teuh tabloe boh laén taba keunan, maksud lôn lagée nyan. Ya kan? Nyan kala. Na bak kayée hana boh. Pakon tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ka, ci neueu teuk makna amina, aman. Nya, itanyoe rupanya meunyoe na ureuëng baca doa kadang lagée nyan. Idung ku imum ikeue, "Fadfa'nal bala'i ya Allah, fadfa'nal bala'i min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah." Neupeujeuôh bala ya Allah, bala donya dan bala akhirat. Taseuôt likot, amin, aman. Amin. Aman makna. Ui malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyan nyang beutôi teuh, kuan tok bandua ka teubiet sam. Ah, ci neueu teuk, lôn puwoe bak kalimat a'la bunoe kan. A'la watée tatuléh dua boh hai mi basa Arab. Ci neueu beuh, keunoe neueu. Maka meunyoe hana tateupeue makna, hana tateupeue. Aleh ipoh ain, teubaréh a. Ain ipoh ain, teubaréh saban ka? Sedangkan huruf ka laén, pakon bacaan saban. Ci neuulang lom maksud. Aleh ipoh ain, teubaréh a. Ain ipoh ain, teubaréh a. Nyang kheun teubaréh o na. Man pat beda Teungku, ci neu. Nyang beutôi peue? Subhana rabbiyal a'la, makna a'la tinggi. Maka kalimat jih kon ini poh in, pucit, aleh ipoh. Aleh na bahasa Arab? Na aleh bahasa Arab? Hana, nyang neu kalom. Hana aleh bahasa Arab. Hana patéh hana aleh bahasa Arab. Ci neu beuh meunyoe na aleh bahasa Arab. Mata nyoe ureueng Aceh lagi kiban cara bak geupeurunoe. Ci neu meunyoe na aleh bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah, na alif lam mim? Hana. Nyang na pucit? Alif. Alif Lam Mim. Nyang na alif, kon aleh. Ma ureueng Aceh aleh geupurunoe. Ureueng Aceh cit ureueng peupleue bahasa. Nabi Khidir, teutoe bak ureueng Aceh, Nabi Khaile. Nabi Khaile laôt tinggai. Mungkar Nangkir lam kubu tukang seumeupoh, teuh geusingkat lé ureueng Aceh, Mangkaron. Geuseuop keu lé Mangkaron baru ka teupeue Mangkaron, teuseutôt lam kitab hana malaikat Mangkaron. Meutuléh krueng geukueh di Lhokseumawe, teutoe bak Aceh, ureueng Aceh krukuah. Uroe geupeugét donya lé Allah, Ahad, teutoe ureueng Aceh, Aleuhat. Isnani dua bahasa Arab, teutoe ureueng Aceh, Seulanyan. Uroe Senin, Seulanyan. Ha, neuk meupleue bahasa. Meunyoe meunan kon aleh, pucit alif. Ya ka, ci neu a, pat tabaca huruf a. Pat gurèe tanyoe tukang peurunoe. A, beuteuha babah. A. Ain, pat meusu ain. Bak reukueng teuh kan? Ain. Ain. A, meunyoe meunan a, u. A, a, u. A'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. A, u. Meunyoe meunan a'la, subhana rabbiyal a, beuteuha babah. Alèh nyan ain beumu'ot lam reukueng. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geutré ti lé ureueng, subhanallah, subhanallah, hanjeuet kudong kuhai payah that lagoe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah, keucuali seumayang lagèe heuet nyoe. Seumayang lagèe heuet nyoe, Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, nyoe neutueng, tueng, tueng, jok gob deh. Apalagi ci neukalon lom, beuh, ci neukalon lom. Ha. Nyoe ayat nyang sering tabaca. Nyoe ayat nyoe cit watèe tarawèh sering, sering cit ka pakai ayat nyoe. Ci neukalon lom, beuh. Qul huwallahu ahad. Ci neudeungoe lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan soe nyang baca lagèe nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe baca lam khutubah Jumat lagèe nyan, bateue khutubah Jumat. Pat salah jih. Ci neukalon, neutuléh kalimat ahad dua boh. Alèh, ha, bak ujong neupeugét dai maté. Peue ata bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk alèh, ha, bak ujong bèk neupeugét dai, neupeugét ta maté dua boh. Peue ata bacaan? Ahad. Nyan kan saban. Huruf ka laén tapi bacaan saban. Meunyoe meunan kiban cit, ci neudeungoe. Ya. Geupeurunoe tajwid jameun. Meunyoe maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk, maté dai tinggai. Nah, meunyoe deuk ramé ureueng tinggai. Maté ba tinggai beuk, ulul albab, kon ba maté. Maka watèe geubeuet lé ureueng beuk meunan, ulul albab. Meunyoe meunan maté ba tinggai beuk, meunyoe maté dai beutinggai, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Meunyoe hana meusudeuk, berarti ta maté. Salah. Ha, ni. Meusti qul huwallahu ahad. Untông ju, hana meudeuk. Nyan berarti salah. Keujeuet bèk tinggai hina mantong, asai nyang maté dai. Hana meusti bak qul hu. Innaka hamidum majid. Idza hasad. Ya, beumeudeuk ujong nyan baru dai maté. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk beudôh aneuk miet muda lam seumayang tarawèh. Teungoh seumayang tinggai, amanah Teungku Abdul Wahid malanya, asai maté dai tinggai deuk. Allahu Akbar. Lam seumayang deungon, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Deuk. "Allahus samad." Deuk. "Lam yalid wa lam yulad." Deuk. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Deuk. Nyang ka jeuet jak bak stasiun ju keudeh. Apalagi meunyoe roh mubalek bak tabaca meuramah laju. Ku ka jeuet seumayang payah, ku pakah payah seumayang. Watée ci neukalon beuh meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Teuboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "wajburni." Itanyoe salah tabaca, peulom tajam, peulom taraweh, "Rabbighfirli warhamni waduburni," waduburni takheun. Meutuléh wajibur tabaca wadubur. Ban taeu lam kamus peue makna dubur. Dubur bahasa lam kamus bahasa Arab, dubur bahasa Aceh, leubo. Kubur dan dubur. Artinya kubur rak keue, dubur rak leubo, leubo. Kon punggong, bék salah. Meunyoe punggong ya, hai, nyang bak tapeuduek-peuduek dompet kamoe agam, nyoe bak péh-péh nyoe, ikheun punggong nyoe. Nyoe punggong. Leubo nan teupat, nyoe lakée meu'ah kon bahasa Dajeu nyoe nunggu. Leubo bak nyang pakai parkingan na. Meunyoe keu awak peugah meusen bak sil keudeh-keudeh, bak ikoh-koh ék, ha, inan, ha, keudeh u dalam. Nyang keuinan, ma meunyoe roh nyan lam seumayang tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teuboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Ha, nyan makna. Dong hana geutanyong lé Allah leubo awai, peue hanjeuet pakai lé. Ha, kalau maka payah seumayang ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Cit taeu teuk. Meunyoe teucerita, galom teuk bak ujong payah ku, nyang paleng payah ku. Hana deungoe lé ya. Khusyuk. Nyang terakhir paleng payah khusyuk. Ci neukalon. Nabi tanyoe watée geuneuek cok lé Allah Taala, watée geuyue cok bak malaikat geuneuk peu-Isra dan Mi'raj, Nabi tanyoe nyang pertama geuyue cok lé malaikat, geuyue cok Nabi tanyoe teungku geuyue plah dada. Nabi tanyoe dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat, yoh manyak sigoe, watée Isra Mi'raj sigoe. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Itanyong lé ureuëng, peue Nabi brok até? Kan brok. Ma peue cit geupeugleh? Geupeugleh ata nyang ka gleh. Nabi tanyoe cit ka gleh. Teuma pakon sampai dua goe plah dada Nabi? Keu tanda bahwa até payah gleh. Nyan, meunyoe meunan seumayang teungku nyang paleng peunteng phon that até beugleh. Até beugleh. Nyan, kalon Nabi geutanyoe geupeugleh até, beugleh até. Itanyoe kiban keuneuk gleh, maka seumayang tanyoe hana fungsi teungku. Ci neueu geupeugah lé Allah lam Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang dicegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi uroe nyoe maken taseumayang maken brok laju, haba teuh maken hana ga teungku brok, buet teuh brok laju-laju. Pakon brok tanyoe lheueh seumayang? Seumayang na até, rupanya até hana ga teungku. Itanyoe jangankan di luwa seumayang, lam seumayang brok até, pane ga seumayang. Na ureuëng model meunoe seumayang ku. Allahu Akbar. Meunan lheueh geuteukeubie mata bak ija krong gob. Kalon plat ija krong, di ureuëng pingang ija krong, bi plat beurat likot geude. Kalon lé ureuëng seumayang, gajah duduk. Nyang kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 60 ipubloe. Ata lôn barosa 150 hana kureueng meulimong. Phon-phon ka bak plat ija krong gob. Allahu Akbar, rukuk bak punggong gob. Tak raya ada pu. Nyoe surah awak yak teuk arang nyan na soe meulhèe ton tang. Tak timban barang. Iban punggong. Luwa kolor leumoi peudui tu. Tang double XL kan. Anu, ka bak punggong gob. Allahu Akbar, sujud. Bak tapak aki gob, geutai itam tapak. Kok brat itam sang nyan? Sungai Poh sagoe nyan sang. Ka tudoh bak Sungai Poh. I Tanjong sang, i Tanjong. Tak itam tapak ai. Tingat lom lam seumayang, pakon hai pleue boh kuyun. Padahai ngon kaporit, mantong ngon kaporit rai-rai ija nyang taboh teupluek mandum. Nyang geutat na tapak i seumayang. I gob itam tapak, i tanyoe itam até sogôt. Enggak itam tapak. Itam, itam até. Meunyoe meunan neueu teuk lam seumayang hana gét até, lheueh seumayang ék gét? Hana gét, hana fungsi seumayang ék. Meunan lheueh seumayang nungku baca doa, i gob na nyang beudoh beurah bru laju, beurah bru nyang baca doa, siteungoh baca doa geurahop muka aju hana habéh doa geujak teubiet cit gét. Meunan geuteubiet nungku sab ban geutreun, ban geudong bak reunyeun geukalon ka gadôh silop. Seutôt ju rata renyueng seutôt. Habéh ka ilée. Nyang sira geuseutôt nyan sira pép-pép. Wap ku geuh. Hai cok silop kèe. Mirado lom. 340 tabloe. Gadeh gadeh sang. Ikèe beu awak seumayang nyan keuh nyan. Jadi beu geujak seumayang gara-gara gadeh silop. Nyang karena gadeh silop bak meuseujid, beu seumayang. Padahai kon cit beu droe geuh. Watèe gadeh silop bak meuseujid, tapeugah beu kujak seumayang. Tapi watèe gadeh bak undangan gob, hana tapeugah beu kujak undangan nyang keuh nyan. Hana tapeugah. Gadeh bak lapangan bola, hana takheun beu kujak nonton bola nyang keuh nyan. Hana peugah meunyoe pat laén gadeh silop. Tapi meunyoe gadeh bak meuseujid peugah beu kujak seumayang nyang keuh nyan. Hai cok silop kèe. Nyang sira wék-wék nyan sira pép-pép. Lagèe-lagèe nyan, puci jak seumayang, man. Man, seumayang, silop gob, cuba. Ci i hana göt. Ureueng aja. Nyang lampah meunyoe meuteumé silop bak muka ai tapé. Peue bak muka ai tabung? Ci aneuk bajeueng. Lam pruet imai kon paléh. Dek cok silop gob. Teududoe nyang abéh tapike, hék geumpép-pép, dudoe geukheun. Halah, kai cok takée, cok ju soe nyang na. Geucok pian teuka. Nyang geukheun keu gob aneuk bajeueng, ié hana göt, ié lam pruet imai, keu lam pruet imai kon paléh. Rupanya geuh nyan pih deungon nyan. Cok siat gob. Beudôh ureueng nyang dudoe teubiet, ban geu model nyang gadôh, geucok lom mata gob. Meusambong ceumeucue, meusambong. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet terakhir. Sa, Teungku Imum. Teungku Imum kan hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Ata na nyang model meunoe ureueng ku, siap ban geuteubiet na tinggai silop gob saboh. Siap ban geusilop, geusilop nyan hana ban geu na tinggai silop. Nyan dudoe geujingeuk lam meuseujid. Soe na lom? Hana lé, berarti nyoe tinggai keu lôn. Geupike nyan tinggai, geubeudôh geucok silop gob, pancuri cit nyan. Ijih meunyoe geutanyoe ureueng gét, Teungku, nyang kon ata tanyoe bèk tacok. Lah hana lakèe idin nyan cok tagob peucue geun. Itanyoe nyang paleng sering keujadian nyoe paleng sering beuh. Na pernah neuikutin Facebook? Na, nyang na neuikutin Facebook, ci neuulop surah Abu Mudi bak Facebook na geupeuék lé Abu Mudi, cerita Abu Mudi. Watèe pengajian Tastafi, meusti teukeudi kan sering that keujadian, aneuk muda Teungku, i watèe jak u meuseujid, ipakèk ipatu kan. Meusti lé pané-pané toe kan ngon ipatu nyoe. Meunan trok meuseujid, tasut ipatu nyoe. Ipatu nyoe tacok tapeuduek ngon gét keudeh. Lheueh peuduek sipatu gob, cok teusilop inan. Peuduek ipatu nyoe, cok silop gob inan. Keuna silop. Cok ju silop beurangkat soe, yak tui seumayang, yak rhah aki ngon silop gob. Nyan peurampok cit. Peurampok. Kucok siat Teungku, adak siat pih rampok hana lakèe idin bak gob. Hanjeuet, meunyoe jeuet cok siat mangat that Teungku, ipeudong honda gob, cok ngu beurangkat ju nyoe. Dudoe keupeue cok silop, cok siat. Nyan bak igoe di tumbok lé gob. Keucuali memang silop nyang ka ipeuduek hinan nyang ka iwakaf. Uroe nyoe keunan ituléh kan na silop-silop, uroe nyoe ituléh seundal udhu keunan wakaf musala untuk masjid. Nyang ka ituléh nyang ka khusus nyan jeuet. Atau memang na silop Teungku nyang model ka ikoh-koh keunan, silop Swallow ka ikoh-koh ipeuduek hinan keunan. Lagèe tanyoe jak bak SPBU bak galon keunan, nyang keunan walu dua meusti tajak keunan, keunan. Ipeuduek silop. Ladôm na nyang model silop tengklek jih keunan, silop kaya lagèe silop Cina jameun, tajak keuletak, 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 keuletak. Na peue geubuek deungon silop nyan. Nyan memang silop ka iseudiakan untuk tui seumayang. Ya, meunan. Atau memang silop memang hana ipakèk lé. Nyang biasa sering watèe tajak u meuseujid Teungku ka teutiek-tiek Swallow na. Nyang biasa Swallow nyang tinggai-tinggai nyan Teungku, teutinggai meunyoe gura pih tinggai silop, meunyoe wie mandum tinggai, meunyoe uneun, uneun mandum. Na nyang teutasok wie ban 12 ku siap, tasok ju tanyoe. Teuh ajak seumayang, rupanya kulah keudeh keunoe wie ba. Pakon hana tajak, hana tajak uneun, rupanya meuteuk silop wie ban 12. Ha, nyan tapakèk di silop nyan, nyan hana peue. Tapi meunyoe cok silop gob, leubeh-leubeh ureueng inong lagèe abang nyan cit, jak bak undangan gob. Sok silop-silop tinggi, teutrok keunan peuduek silop tinggi, cok silop gob. Hana lakèe idin, rampok, dosa cit. Nyan kala. Inyoe teumasok nyang paleng mudah, ku nyang lakèe meu'ah, nyang jak bak honda, tajak bak dakwah, nyang ipeudong honda gob. Jak hai dong lé duek ateueh honda gob, blang. Nyan teumon nyan cit. Nyoe surah Abu Mudi kon surah lôn, biasalah. Duek ateueh honda gob hana lakèe idin, rampok cit. Nyang duek-duek ateueh honda gob ka jeuet treun dah. Karab habéh dakwah, bro. Ka puléh hék geuh baru geudeungoe. Ha. Nyoe jeuet Teungku kalon nyan, bak Facebook na. Nyoe surah Abu Mudi Samalanga. Ha, kan lôn peugah nyan. Ha, neukalon. Bukai lé. Ka. Atai tanyoe meunoe Teungku. Na nyang aneh nyang ka tapeubuet tanyoe, Hana teuingat nyan. Lagée contoh nyoe lakée meu'ah kan, aneuk miet muda nyoe, ramé aneuk muda malam nyoe pa. Nyan aneuk miet muda nyang bloe Honda-Honda raya nyan. Nyang model raya su keunan, model raya su. Nyan hareuem ék Honda nyan. Hareuem. Nyoe surah Waled Nu, nyoe kon surah lôn, surah Waled Nu. Meunyoe hana patéh, eunteuk tiep-tiep awai buleuen, nyan pat, ha, bak Ayah Wan keunan. Inan di Sukarejo, nya, bak Ayah Wan na geujak Waled Nu, hana patéh neujak neutanyong bak Waled Nu nyoe. Ureuëng ék Honda raya su keunan. Nyan hareuem ék. Pakon hareuem? Mengganggu gob. Dalam Islam bék mengganggu gob. Itanyoe watée ipeudeb beuet poh 4 malam, ipeudeb beuet karab suboh, awai bacut ipeudeb. Meusi suboh poh 5, siteungoh 5 ipeudeb tip, na ureuëng meupép-pép teungku, yue mik-mik yue puta ulée. Geupupah aneuk miet ka ék keudeh ka puta mik. Mengganggu tidur gobnyan. Su beuet mengganggu. Su Honda nyang raya nyan hana mengganggu. Wow, wow, wow. Meunyoe bak dakwah, payah tapiôh dakwah that hormat Honda limpap nyan. Nyoe meusi lagée nyoe meuseujid tanyoe teungku, nyoe meuseujid meukeulileng jalan. Meunyoe seumpat nyoe teungku lewat Honda nyan, i teungku imum peulom teungku imum leumoh jantong. Teungoh geubaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim wala," igah Honda, "Walam yulad," gitu. Di ureuëng bah lheueh aneuk geureuet lam mon, atau aneuk geureuet lam krueng, teungoh geuneuk jantong geuleumoh ku. Lewat jih, buang igah Honda plak meulinggai. Aneuk geureuet lam krueng, aneuk lam teuntée meulinggai, gobnyan jadée meulinggai. Jantongan. Tanyoe Islam hanjeuet mengganggu. Ha, neukalon. Meunyoe meunan Islam, ureuëng nyang menyelamatkan orang lain. Jangankan Islam, sabe-sabe Islam, meukafé teungku. Kafé bék mengganggu. Itanyoe kon sabe-sabe Islam mengganggu. Maka di Jawa teungku, di Jawa. Aci neukalon bak TV teungku, di Jawa kan. Ureuëng baya balak Honda raya-raya nyan, na nyang idrop lé polisi. Lheueh idrop lé polisi, icok lé polisi, meuyue duek bak knalpot teungku. Bak knalpot Honda nyan, ibi tôp-tôp punyueng, ipeudeb Honda meuigah di polisi, yue deungoe, wah, wah, wah. Siteungoh jeuem dudoe peugah bang polisi, hana itong deungoe lé, meulom api-api lé. Itanyong lé polisi mangat, mangat, hana mangat. Ah, nyang keuh, na deuh kadeungoe, hana deuh kadeungoe. Nyang keuh, bék kapike mangat that ka Honda kah, meulanya gob. Bék ka, bék lé jeuet itu keuh. Tanyoe i u KB. Ni tai. Kon salah panitia, i, memang u nyan niet i. Kan bék tantang meunoe, tu dia aja i teungku kon, i je hana lé nyoe. Ka lé hana peue, hana peue, bék sibok lé panitia. Bék uteuk dakwah ka habéh. Ka, meunyoe meunan ho ka cerita. Ci neukalon, pertama seumayang até beugleh. Ya kan? Beugleh ha, até beugleh Nabi geutanyoe geupeugleh ha. Oh lheueh geupeugleh até Nabi geutanyoe. Dudoe geucok lé malaikat, geupeusok pakaian syurga, geuboh minyeuk wangi. Rupanya teungku meureumpok ngon Allah dua macam. Tanyoe meureumpok ngon Allah dua macam. Até beugleh, tuboh beugleh, pakaian beugleh. Sidroe ureuëng meuninggai di Alu Beurawe. Watée meuninggai pakon han geucok geuculok aju lam tanoh. Han teungku, geucok geuseumanoe lé phon keu nyan mi. Maka geuseumanoe manyét. Watée geuseumanoe manyét teungku geupeugleh. Geucok ija, geubalot-balot ija, lam idong geuculok, geurugée-rugée lam idong nyoe, geupeugleh ék idong. Geuculok lam punyueng, geupeugleh punyueng. Iyup takue geuuet, geupeugleh takue. Lam mata geucungké, geupeugleh mata. Ék ukée geupeugleh, nyan tée maté, ci neukalon singoh tée maté teungku. Atau tée na ureuëng maté neuduek sampéng neu-eu nyoe. Nyan geupeugleh ukée. Pat nyang na geupeugleh teungku. Meunyoe na kudée, kudée, kudée geupeugleh. Cukôp jra Teungku Imum ku. Trok bak lam punggong tanyoe geulhok lé Teungku Imum. Geubalot jaroe ngon ija Teungku geuuet, geuuet. Ladôm na manyét Teungku cit khieng bèk. Khieng keudeh ka padum uroe peulom nyoe model maté lam ie Teungku ka sigoe minggu meureumpok. Meunyan jan cit ipoh igob Teungku. Ka sigoe minggu barô meureumpok cukôp khieng bèk. Ukuran Teungku Imum geucok kupi geuculok lam idong Teungku. Kon kupi Teungku, bungkôh-bungkôh kupi teuculok han gadôh bèk. Teuma ongkoh seumanoe manyét sagai bak hana ié-ié. Mandal watèe nyan mumat jaroe Teungku Pidin leubeh kureueng, geukheun Teungku Imum gèt, gèt. Rupanya leubeh dan Teungku Imum kureueng dan geutanyoe. Geutôi Teungku Imum nyoe cit kon kureueng, kureueng aja kah dit noe ka jok. Meunyoe bak Dor Sumir tatanyong padum yum, 50 ipeugah, 50 engko. Tarah moto 50 bak Dor Sumir, salah-salah empat-empat Banda Aceh 70 teungku. Nyan neukalon. Meunyoe taba keunoe Dor Sumir empat na Dor Sumir di simpang lhèe Sirigit nyan, nyan cit ka model itanyong lom nyang kiban rhah droeneuh. Trok bak nyang 100 na. Nya, meunan-meunan lah kan. Cit neukalon. Tapi bak seumanoe manyét, mumat jaroe Teungku Imum, neupidin Teungku Imum. Bang geu-eu Teungku Imum, Teungku Imum 15 ribèe mak. Beuleu jok ongkoh seumanoe, kon mangat that seumanoe manyét, hana patéh neutren seumanoe keudroe. Geuluek lam punggong tanyoe geuseumanoe, rupanya tuboh tanyoe beugleh. Óh lheueh beugleh geuboh iboh krut macam lé, lheueh geupeuié tujoh tanyoe geuboh iboh krut, geuboh bèe-bèe wan geutanyoe. Barô geucok ija gafan putéh teungku geubalot ngon gét. Nyan neukalon, rupanya tuboh beugleh, pakaian beugleh, pakon reuncana keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyan, watèe maté reuncana keu meurumpok ngon Allah. Padahai tanyoe tiep saát meurumpok ngon Allah. Itulah seumbahyang. Pakon bak seumbahyang han lagèe nyan, Teungku? Meunyoe até gleh, nyang peurtama tuboh teuh beugleh, meusuci lé phon. Óh lheueh nyan pakaian beugleh. Maka Nabi tanyoe geupeusok pakaian gleh. Tanyoe uroe nyoe roh meusapat, Teungku, tuboh kuto, pakaian-pakaian kuto seumbahyang. Tanyoe seumbahyang, Teungku, meurumpok ngon Allah leubeh ka hayeue that meurumpok ngon manusia ngon meurumpok ngon Allah tanyoe. Ci neukalon beuh, teuh meurumpok ngon manusia, nyoe lakèe meu'ah cuntoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe, Teungku, aneuk muda nyan gasien, Teungku, gasien aneuk muda nyan. Tapi watèe iék linto, Teungku, han iék ngon bajèe brôk ateueh peulamin, ya. Adak meudeh kareuna jih gasien mi peuleumah, alah peue tapeuleumah droe kaya kheun taék ju ngon bajèe brôk ju taduek ju ngon luweue beukah-beukah ateueh peulamin dan meusiat taduek ju kali peusijuek goe tatreun. Tapi kon, Teungku, watèe ék linto ci neukalon aneuk miet muda nyan. Si luweue, Teungku, masya Allah. Teuta-eu nyoe seutrika luweue jeuet sèk boh timon ukuran. Sipatu meukilat, jeuem-jeuem kuneng, hana tadroi lakèe ata gob. Jeuem peunoh, incin peunoh jaroe, nyang meunoe meutijik jaroe ngon incin, gumpépé jaroe. Kan? Macam lah inoe, inoe solar na, Pertalite na, Pertamax na, kan? Sulaiman kurong, Ismail kurong, le ka hana depu-depu inoe. Giok na, nyang kon giok pih na, kan? Ka peunoh incin siap. Ahli nyan watèe iék peulamin ku bajèe-bajèe putéh dalam, keunong bajèe jah luwa. Siap keunong dasi. Ha, watèe keunong dasi. Watèe keunong dasi, tapike ka insinyur sigab nyan. Antang na moto Fortuner atau Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit moto meu tulak goe sampoe rumoh jih. Jih supir rupanya, supir moto meu tulak. Nyoe kan tahina ku, tapi lôn keumeung peugah ci neukalon. Pakon lagak that sigam nyan uroe nyan. Uroe iék linto nyan keunong bajèe jah dumpeue bèe wangi sigam nyan, ôk bali ikoh. Ikoh ôk-ôk lom, kareuna pakon? Peureulèe ineuk peuleumah garang bak aneuk dara barô nyoe bak sinong nyoe kan. Ka peureulèe peuleumah garang bak dara barô kan? Ka nyoe sagai tujuan ku. Nyan neukalon. Tapeuleumah lagak droe, tapeuleumah ganteng droe bak dara barô nyoe. I dara barô nyan cit dara barô bangai. Doa meunoe junub, Allahumma laka sumtu ikheun. Maka lam WC payah tasak dara barô nyan, mahi sagai lagak bacut. Meunyoe keu bangai cit utok bangai dara barô nyan. Ka? Nyan neukalon. I dara barô pih uroe ék linto, uroe ék peulamin ci neueu dara barô, masya Allah. Keunong bajèe putéh nyang model meureuh-reuh, keunan kok panyang kan. Ah, seuloyor, seuloyor. Untông na ureueng peuingat. Bajèe seuloyor. Di bajèe seuloyor meutuwah nyan ukuran lheueh tamong lam kama payah tatok-tok pintoe dara barô. Buka pintoe, buka pintoe, buka bajèe tinggai luwa. Cok bajèe-bajèe tamong. Nyan duek panyang bajèe. I dara barô uroe ék peulamin nyan, oh, ginyoe lagak peulamin, ku cukôp lagak peulamin. I dara barô, masya Allah. Iboh beudak lé awak peungui cukôp tuba iboh, cukôp putéh i dara barô ku. Bibi cukôp mirah, teuh ta-eu muka kok pura putéh, tapi keu putéh sinong nyan. Rupanya sinong nyan multidimensi. Putéh muka, itam gaki. Ban ta-eu muka kok putéh, ban ta-eu gaki, la ilaha illallah, peue bali jak boh ado lam neuheun. Maka hai rah gaki, rupanya kon cit itam droe, muka kok putéh iboh, iboh beudak ngku. Ka iboh putéh, cukôp putéh. Pakon sinong nyan lagak that jih peungui. Rupanya ipeuleumah lagak, peuleumah lagak bak linto dan peuleumah lagak bak manusia. Padahai linto cit agen tebu-tebu. Wa malam éh ngon linto, Yahya tuan nyang kot lé Kapolsek. Mai. Ya, neukalon. Tapi tapeuleumah lagak droe teuh bak manusia. Ureueng nyan tadong ateueh peulamin inan siuroe deungku poto keunoe, poto keudeh. Kok hék nyan. Dong, siap poto keunoe, icok meunoe di awak poto macam model. Theun tanyoe watèe nyan uroe ék linto nyan. Nyan bak peuleumah ngon manusia. Tapi nyang aneh watèe meurumpok ngon Allah kon meunan. Meurumpok manusia kok kon. Ngon Allah Taala peujeuet-peujeuet tanyoe, ci neukalon beuh. Nyoe ka panyang dakwah lé. Apoh ta tapi untuk. Kang, ci deungoe mi. Idroeneuh HP, HP padum boh rumoh. Meusi neuk peugah saboh bak lôn hana kudeungoe. Hana peue neuk peungeut ku. Meunyoe kujak u rumoh kuteumeung meulimong boh, kucok bak igoe lôn kupéh jeuet. Ha. HP ureueng inong uroe nyoe bebé tika duek HP. Di lakoe HP. HP uroe nyoe teungku paleng ubeuet 3 juta, 4 juta yum HP. Takheun nyang paleng murah 1,5 juta hanjeuet, 1,5 juta yum HP. Meusi neupakèk nyang 2 juta, 3 juta, droeneuh 3 juta, lakoe 3 juta, neubloe keu aneuk, aneuk miet uroe nyoe teungku ngon HP lé-lé. Tajok laén han item di aneuk miet limpap nyan. Aneuk miet teungoh iklik, oh, oh, dumpeue jeuet tajok, ban tajok HP, khap seungab, tajok HP, ai, klik lom. Nyan dua uroe teuk aneuk miet han item lahé, tabloe HP mahé, tapeuduek pruet mai, meubluih tusok luwa. Nya kan? Ci neueu HP. Meunyoe meunan, meunyoe 3-3 juta mantong, lhèe boh HP 9 juta i rumoh. Laptop saboh, laptop yum 7 juta, 8 juta. TV LED 3,5 juta neubloe. Alèh nyan padum AC, padum kipah angén. Ci neueu hareuga lam rumoh tanyoe. Nyan keu ratusan juta, tapi adak keu ratusan puluhan juta na hareuga lam rumoh tanyoe kan. Ni kala. Quran padum saboh yum. 100 ribèe, hanjeuet takheun hana trok 100 ribèe, sang 50 ribèe. Pakon hana bloe Quran 10 boh rumoh. Meunyoe 10 boh tabloe Quran, 5 ribèe, 500 ribèe, baru 500 ribèe. Tunggu hana trok meusijuta cit. Bloe ju Quran 10 boh peuduek lam rumoh. Tapi hana jeuet bloe, keupeue Quran lé that, keupeue? Ha, nibak keupeue nyoe. Singoh harta geutanyoe geutanyong lé Allah, ho kaba harta. Meunyoe tabloe Quran, tajaweueb, ka lheueh kubloe Quran, ya Allah. Ka glah tanyoe ngon Allah. Sebab tanyoe meunoe teungku. Nyan keuh lé. Tabloe ju Quran, lam rumoh tapeuduek, tapeugöt bila peureulèe tasuson lam kama beumeususon, neubloe Quran, neubloe tupi, tanyoe agam, bloe tupi lahat bak labang. Hana neusok tai keudéh lam rumoh beuleu tupi. Droeneuh ureueng inong geuhaba nyan, neubloe boh musabah neulahat bak labang, beuleu neulahat boh musabah. Nyan meunan. Singoh di uroe akhirat meunoe teungku. Tanyoe Yasin sering tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya kan? Ci neueu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe, nyoe jaroe ipeugah haba di akhirat. "Wa tashhadu arjuluhum," taksi gaki. Jadi rupanya nyang na tuboh tanyoe teungku geutanyong lé Allah di akhirat. Meusti jaroe tanyoe. Geutanyong lé Allah bak jaroe, "Hai jaroe, seulamakah umu keu, seulamakah," meusti na umu tanyoe padum umu tanyoe? Umu 70 thon. "Seulama 70 thon kah jaroe kupeuduek bak si Daud jameun?" Bak i Daud. "Peue buet kah jaroe?" Ijaweueb lé jaroe nyoe. Nyoe jaroe nyoe iseuôt. "Nyoe jaroe nyoe, ya Allah, tukang mat Quran." Ma meunyoe na Quran di rumoh tanyoe kan tamat lé inoe, tapinah lé sigoe-goe, ka tapinah neupaéh, tacok lé Quran, tapinah lé ureueng laén. Rupanya gara tamat mat Quran, iseuôt jaroe nyoe keu jaroe nyoe tukang mat, ka glah jaroe. Ka glah. Sebab bak jaroe hana geutanyong lé Allah, na ka baca Quran, pane baca jaroe, tugaih jaroe mat. Tapinah-pinah Quran mantong lam rumoh, ci neukalon na keujadian nyang aneh-aneh, rumoh tutong Quran hana tutong, ya. Karena nyang tinggai Quran hana tutong, ya. Boleh jadi geupeugah lé Allah han tutong rumoh tanyoe karena na Quran 10 boh di rumoh. Ya, meunan. Ikheun lé jaroe nyoe, jaroe nyoe tukang mat Quran. Teukeudi hana lé keubaikan manoe, teukeudi geutiek lam neuraka, bom geutiek neuraka. Tanyoe lagèe ureueng-ureueng lam ie teungku. Tanyoe sagai lam neuraka, jaroe luwa siblah teungku. Jaroe geutanyoe ka seulamat, jaroe han ipajoh lé apui nura. Ha, enteuk geutanyong bak laén lam lé Allah. Geutanyong bak mata. "Hai mata, seulama 70 thon kupeuduek bak i Daud, peue ata ka eu?" Ijaweueb lé mata, "Ku-eu Quran, ya Allah." I-eu sabab ka tamong lam kama, keu Quran tu, ta-eu meunan ka beureh. Sira tamong ta-eu lé tu Quran, oh, meuteuneuh, Quran watèe ka rot ta-eu. Nyan ka meu, ka seulamat mata. Nyan ka lheueh. Hana geutanyong baca bak mata, geutanyong eu. Nyan meunan, ka glah nyoe. Geutanyong harta nyang kubi lam donya, ho kaba, kubloe Quran, ka glah. Ha, ka lhèe macam glah. Nyan tu baru geutanyong bak laén. Nyan, keujeuet lam rumoh tanyoe beuna, beula peureulèe kitab-kitab bloe ju, suson lam rumoh kitab. Hana kujak beuet, hana neujak beuet tah neuh. Saboh watèe na pat tapeugah bak aneuk, ha, watèe batak-batak aneuk tadong tadumpang keu ieng, peulom aneuk miet lawét nyoe, tapéh-péh dada keu aneuk. Kajak beuet, ha. Meujeumeuh kajak beuet. Beuo that kah kajak beuet, ka ayah keuh. Ya, hai ayah kah jameun. Batat-batat ayah keuh jameun agen-agen pisang keu jameun aneuk. Kitab. Dah tunyok dah kitab. Maka na itanyong lé aneuk, jeuet na ayah. Keu masalah jeuet keu urusan jih. Meusti tanyong, droeneuh jeuet ayah, kutumbok keu uma keuh. Bèk ka tanyong ya. Tapi nyang kitab keu mandum ya. Ha, ka beuet beujeumoe. Beulagèe ayah ni. Beulagèe ayah, padahai ayah meugeue dan. Mak karena na kitab. Ya kan? Bila peureulèe tablok tuléh nan biôh. Ha, kitab, nan kitab sinan tho. Abdul Wahid tuléh nyoe bak kitab, bak lapék kitab. Abdul Wahid tuléh. Ha, Abdul Saputai no, Ismail tuléh. Ibeuet aneuk tanyoe teungoh. Watèe ka ibeuet teungku, sampai malem ibeuet. Watèe i-eu lam kitab mulai matan Takrib sampai Mahli, i-eu meusikrek hana meutuléh di dalam. Teuingat aneuk tanyoe, hayeue ayah kèe jameun. Hana payah tuléh jih, geusang lé Abdul Samad ayah kèe ju sang. Padahai tanyoe meuta-eu tan, tapi ka na kitab. Ya, na pat peue tanyoe. Ya, beuna. Ya, ni kali. Jadi tanyoe tapeubiasa. Lakèe meu'ah, Bu. Nyang tuha-tuha, ureuëng-ureuëng nyang ka tuha, abu ureuëng-ureuëng syik lôn tuan nyang ka tuha-tuha, neubloe boh musabah, boh musabah neubloe, neumat bak jaroe, neumat. Meusi hana jeuet mat lam panyang, neubloe lam paneuk. Neumat lam paneuk, lam paneuk nyang reugam-reugam. Malée ku hai teungku han malée. Meunyoe kana boh musabah bak jaroe, ka roh tameuratéb. Mantong boh musabah. Culok-culok jaroe lam kantong na, mantong mat lé boh musabah. Sira duek-duek hana peue peugét, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na meulhèe ka teukeudi maté ka tamong syeuruga. Gara-gara la ilaha illallah. Oh, hana maté, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan teuma meuratéb siuroe meulhèe ka. Mana hana aju. Oh, malée teungku, keu meunoe meunyoe ubeut neubloe ban la ilaha illallah, ié lé ngon culok-culok kantong. Malée teuh-kadang. Ata na trok bak keunan malée teuh. Oh, ha, ku teungku brat malée. Meusi malée deungon boh musabah, neubloe boh anggor. Boh anggor neuboh beuneung. Ha, meunan, mak-mak keudroe deh. Pike pajoh boh anggor la ilaha illallah pluek lé, ya, siap semua. Habéh 33 neuk, kan la ilaha illallah 33 ka, ka jeuet nyan lam udeb. Ha, meunan, tapeubiasa droe lagèe. Ya. Buka aneh udeb tanyoe, ci neukalon mieu. Hai. Ci tanyong bak aneuk miet muda nyang ék Honda, teungku, nyang Honda rayeuk-rayeuk, Honda geuh-geuh bacut, 415 nyoe. Nyoe likot, nyoe geuh Honda. Honda likot lôn, Pak. Nyan lagak Honda, Honda raya nyan. Nyan meunyoe taék Honda raya nyan, teungku, meusti taék Honda raya nyan. Meusti tapakèk tupi-tupi ngom, cocok. Cocok. Ha, meusti tasok helm-helm, helm bangunan nyang keunan helm model jameun. Han cocok. Ha, meunyoe nyan Honda teungku, pasti helm nyang model 300 ribèe tapakèk, ya. Ha, helm 300 ribèe, ék tabloe, pakon? Ya teuh polisi. Ya teuh kidrop lé polisi. Seuôt aneuk miet muda nyang lui beurawe, ikèh hana ya keu polisi-polisi, teungku hana kusok helm. Bungong keuh. Hinoe ya lui beurawe hana ya keuh, meunyoe na seumipieng ci jak, kèh seutek likot keuneuk na ya keuh. Ya kan? Keu polisi ya teuh 300 ribèe ék tabloe helm. Pakon tupi 30 ribèe han ék tabloe? Pakon ci neueu bunoe Jumat jak meuseujid, na mandum ureueng sok tupi? Ci neueu ureueng inong malam nyoe, sabe-sabe inong. Ho ureueng inong, keudeh neueu, keudroe sabe-sabe inong. Ureueng inong blah nan, keunoe eu. Mandum ureueng inong malam nyoe, mandum sok jilbab, mandum lagak sok jilbab. Nyoe kareuna jak bak dakwah malam nyoe, kan? Ha, jak bak dakwah. Jak ka pokok jih ka jak bak dakwah lé. Tapi ci neueu teuh ureueng agam, keunoe teuh ureueng agam eu. Na tupi bak ulèe mandum. Hana lé. Ureueng agam na nyang model geujak bak dakwah lakèe meu'ah bajèe, bajèe oblong, ileubuli model beukah-beukah meunoe na. Lagèe bali kab lé asèe nyan. Hana beda jak bak dakwah ngon jak bak kampanye nyoe. Adak meudeh bak dakwah tajak, pakon han tapeungang ija-ija krueng. Adak meudeh bak dakwah, pakon han tasok liwé-liwé ija. Tapakèk bajèe beugöt bacut, tupi mandum beuna bak ulèe. Teutabô göt meusaneut. Ituri that nyoe jak bak majlis taklim, bak pengajian. Nyan meunyoe lagèe nyan ka siap tanyoe, ileumèe idong sajan tanyoe. Alèh nyan tanyoe taat treb-treb. Meunyoe lagèe nyan cara neujak bak dakwah, teuh neutem seumayang. Tapi meunyoe jak bak dakwah jak deungon lucu, sok bajèe bulat takue ngon ileubuli li nyan beumaté ma kèe hana seumayang. Hana, jak deungoe keu lucu sagai. Tanyong jak dakwah, soe dakwah malam, Teungku Wahid, bereh, kèe bunoe kèe beugöt timban. Nyan tujuan jak dakwah. Ni alet ma neujak lé. Hana makna. Tanyoe hana siap. Allah Taala meunyoe tanyoe hana siap, tanyoe hana siap untuk malem, han geubi malem lé Allah. Tanyoe hana siap untuk kaya, ék geubi kaya lé Allah. Sidroe ureueng gasien, teuh geuék moto mabök muntah, ék mungken geubloe moto watèe kaya? Han, keucuali ambulan baru han muntah lagèe nyan. Hana mungken geubi moto, cit hana roh tabloe moto. Pakon? Tanyoe gasien, i tanyoe taék moto muntah, geubeudôh bloe moto. Pakon han meunyang kaya teuh? Neuduek inoe ya lui beurawe, lalong ki ilikot that, lorong ubé ôk, meumoto han jeuet neupeutamong. Ék jak bi moto itu, geubi moto payah neupeudong bak jalan, hana pat peuduek, sampai kiamat han teumeung bloe moto. Maka nyang lorong ilikot that, halo-halo han lorong nyang hana pat tamong moto, neuteubiet bék lé nan duek. Neuduek lalong ki rumoh gob lampôh ubé ôk, kiban cara neupeugah rumoh beuraya, neupeugah até, han jeuet peugah, blah radeh lampôh gob, blah runoe rumoh gob, blah runoe, cit han geupeukaya até nyoe inan taduek itu han hana siap. Geupeukaya payah tabloe rumoh-rumoh gob. Nya, meunan. Jadi, tanyoe beuawai beusiap. Nya, meunan. Soe peureulèe, peureulèe beuna moto. Peugöt rumoh beuraya, peugöt bagasi. Hana moto tan, idudoe na ék bloe moto geupeugöt lé Allah. Nya, meunan. Beuawai siap beuna bagasi. Tanyoe malem lagèe nyan. Han geubi malem lé Allah. Beusiap latihan lé malem. Beuseuring sok ija krueng, pakèk tupi. Udah jak bak beuet lé. Tes-tes lé, tes-tes. Dudoe malem geubi lé Allah. Beusiap rupanya. Ureueng inong hana siap, hana geusok jilbab, hana geudroe, hana taat. Han geukirém lakoe saleh lé Allah, gobnyan hana siap untuk trueng ureueng saleh. Nya, meunan udeb tanyoe. Buka hadirin yang berbahagia. Meunyoe meunan ci neukalon teuh, helm ék tabloe, tupi han ék bloe. Tajak u meuseujid ku nyang keu meunan. Ladôm na ureueng nyang ka tuha ku cucoe kôb jai. I rumoh dumpeue na, tapi tajak u meuseujid, masya Allah. Teuta eu tupi teungku lagèe boh seutui ka. Ija krông ka geuten, ija krông ka meugeuten rak yub, ija krông tetron. Alèh nyan di tupi ka kuneng meunan. Di ôk meukeureupeue teungku. Di misè geumeureuh-reuh meunan. Teugeuduk bak sagoe teungeut, lam lukok yo teuh. Ikheun lé aneuk muda sidroe teuk bak ngon, i ka peugah geuh nyang ka kamat, i ka teungeut geumeugrong-grong, i abah tu. Ikheun lé ngon ni, han tajeuet peugah, kadang aulia. Aulia kira. Nyan aulia model nyan taplè bensin niku tateuk lam meuseujid. Pane aulia meureujôh-reujôh ya bah. I ureueng geupike meunoe na, seuréng ureueng geupike nyoe seuréng dalam peumikiran ureueng. Seuréng identik tanyoe aulia nyoe ureueng kuto, ureueng mija krông. I Jawa ka na saboh teungku nyang model jih ôk panyang lé aneuk kiai peue, i luweue-luweue puntông, mubajèe that, ék honda brôk. Beudôh ureueng jak mumat jaroe, jak com jaroe, peugah nyan aulia, ék punggong. Kan meunan aulia, aulia hana jak buka-buka aurat keu goe. Ijih malaikat geujak bak manusia nan tu'oh. Ada kalanya geupeuhi meunan, ada kalanya geupeuhi ureueng sakét, ada kalanya geupeuhi tuha, ada kalanya malaikat itu menyerupai muda. Na sigoe-goe malaikat teungku lagak geujak. Meunteue ureueng lagak, takheun macam-macam rupanya malaikat. Ya, jadi hana identik malaikat nyan beulagèe nyan, ureueng-ureueng saleh nyan beukuto kon gu. Ya, meunan bèk salah. Jadi tanyoe beulagak, meurumpok ngon Allah beulagak. Ya, neukalon. Sidroe ureueng inong di Alue Beurawé gu. Ureueng meukawen di sampéng rumoh. Sikhan uroe teungku geuboh beudak. Geuboh beudak, geuboh gincu, geusôk bajèe cukup lagak, geusôk rok cukup seumpét, keunong silop tinggi, alèh nyan keunong taih meuranté, ranté kuneng, meuh mandum that. Ubé raya taih teungku, amplop di dalam siôn tok. Taih ubé raya, amplop di dalam, 2000 asoe di dalam. Jak bak undangan gob. Sigohlom keuneuk beurangkat, geucok HP, geuselfie tiga, tret beutôi. Geu-upload di Facebook, "Mau ke undangan." Sebentar-sebentar undangan, sebentar-sebentar hampir bosan tinggi undangan. Na ureueng suka 50 droe. Geujak undangan suka gob. Watèe geujak meunoe sab geujak, aneuk ureueng inong nyang geujak. Watèe geujak, meunoe geujak, ami. Ha, cara ureueng inong jak. Ha, geulipat. Teuta-eu meulipat meunoe jak. Sebab rok geuseumpét, nyang puta-puta dah geujak. Teuta-eu nyan lagèe hana geurah ék geujak. Itanyong lé gob, "Hon jak?" "Lôn jak bak undangan." "Pat?" "Pat sampéng rumoh." I sampéng rumoh cukup lagak. Peureulèe peurumpok ngon manusia, tapi nyang aneh nyang lôn keumeung peugah, meurumpok ngon Allah hana göt. Watèe seumayang ija teuleukom, ék lalak na deuh droe. Bajèe trok 700 ribèe, 800, sijuta ék bloe bajèe. Tika musala i rumoh teungku, ambal 2 juta i teungoh yum. Tika musala seumayang ku, ata lam peunuwoe jameun. Gamba meuseujid, teuta-eu ka lé hi gamba meuseujid, cit ka hi gamba deungon arang daerah nyan. Ka itam. Entai geusujut ukuran lewat geuh nyan keudeh ukeue musala tinggai bak dadan, ku ka keuot. Payah tarek keudeh sujut lé nyan tapeuleueh, gisa bak musala. Nyan watèe seumayang. Lagèe lôn peugah bunoe, HP ék bloe, nyang han ék bloe Quran. Laén mandum ék bloe, nyang han ék bloe nyan meurumpok ngon Allah. I kamoe agam meurumpok ngon Allah. Na ureueng ka tuha teuh seumayang pakèk ija krông, pakèk bajèe dalam. Bajèe dalam jameun mantong gamba itiek ansa meulangu. Setiap gamba itiek ansa inoe. Cubayang aju bak TVRI peunutup, ha, ka habéh siaran. Ya kan? Nyan ngon nyan seumayang, ngon bajèe dalam. Seumayang. Nyang gura toko bangunan, teuta-eu dumpeue na dalam toko nyan, beusoe na, seumén na, dumpeue alat bangunan. Ngon bajèe bangunan geujak seumayang. Teuta-eu teuk bak rueng nyan, Allahu Akbar, ban teukeubit ta-eu ju bak rueng, usaha dagang. Subur Jaya, menjual alat-alat bangunan, beusi, macam dum seumén, bak ujong na gamba grek lam, pakailah grek Arko tinggal sorong. Nyang meukat keulontong nungku, nyang meukat-meukat keulontong glosir, nyang meukat nyan, iga nyang bajèe na cit bajèe, bajèe hadiah nyang taibi nyan, angkeueng bajèe nyan geujak seumayang. Meunan bang sa, ilôn peugah bunoe awak Arab nyoe siap lôn, sabe-sabe siap seumayang. Tanyoe ka seumayang lagèe nyan, meukat lagèe nyan, brrr, beudôh plueng, ban ta-eu bak rueng nyan, cit meutuléh ubé raya, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Meunyoe keunong bajèe koran nungku, abéh Fatihah hana abéh nyan tabaca. Nyoe neupreh dua uroe teuk, nyoe ka trok nyoe, nyoe ka musém kampanye nungku, nyan ngon bajèe caleg jak u meuseujid. Ladôm na nyang lagak bacut, nyan sang tim ses, bajèe jah. Nyan bajèe jah, tapi na gamba partai cit likot. Ladôm cit ngon bajèe kawöh oblong. Nyan gura abéh, nyang abéh sakét, meupaké lom lam seumayang. Bang geudang awak meusti nyoe contoh, nyoe contoh, lakèe meu'ah nyang deungoe beugöt, bèk salah deungoe, teuka meuramah kèe. Contoh. Hai kon mandum lagèe nyan kan, contoh kan jeuet adak saboh. Bang geudang, "Allahu Akbar." Awak PNA, bang geukalon blah reunoe PA, bang PA, geugeusé na jadén. Geulingkeue, hanjeuet meusapat. Aneh. PA ngon PNA hanjeuet meusapat. Aci neutanyong bak awak PNA. Peue ta lé tujuan awak kah ukeue nyoe? Tujuan ukeue PNA peue ta? Tujuan teungku nyoe taneuk cok nanggroe, taneuk peugöt nanggroe nyoe, beuteudong nanggroe Islam, beulagèe muwoe, beulagèe asot, teungku kiban cara, itu nyoe beuék bendera-bendera droe keu nyan, nyan tujuan. Tatanyong bak PA, ikah peue tujuan? Saban jih teungku, meunyoe saban keupeue cang pakai ma keuh. Nyan lampah ka tantok ulèe bandua. Nyang meusti saboh tujuan. Pakon hai gabong dua keudeh. Keupeue hai peugah saboh-saboh. Hana mangat teungku tatoh ék teutumpok gob. Ha, alasan. Alasan. Tamong lam ulèe alasan. Ureueng jih lam uteuen sapat lam meuseujid pakai. Di awak Golkar, Allah, bangga awak pilih, oh, nyoe dang. Awak Jokowi beula reudi. Nyang abéh gura lheueh na meunan, Allahu Akbar, ka mandum ban geujeungök Teungku Imum ka PDI teungku. Gamba keubeue barung. Na nyang keu lakawan Hansa seumayang, oh, Teungku Imum keubeue, Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue. Jadi bèk nyang pakai nyan. Nyang keujeuet leubeh gèt meunoe jih. Nya, hai nyoe keu mandum na peugah keu saboh-saboh partai tanyoe kan. Nyang bèk tapaké lam meuseujid gara-gara nyan. Nyang keujeuet tanyoe jak meuseujid beusiap, meurumpok ngon Allah beusiap. Tanyoe dalam udép nyoe beusiap. Aneh udép tanyoe. Aneh beutôi, aneh. Meusti malam nyoe geujak Abdul Somad keunoe, lakèe meu'ah. Meusti Abdul Somad nyoe hana silah Abdul Wahid kan. Meusti jak Abdul Somad malam nyoe, trok Abdul Somad. Aneuk miet muda-muda teungku bajèe-bajèe oblong, tupi taithok, ileue-ileue beukah-beukah meunan, ileue model lagèe lawét nyoe lagèe tutong-tutong ngon gosok nyan na. Nyan nyang ileue nyan ka jeuet jak meurumpok ngon Abdul Somad lakèe poto sigoe. Ka jeuet. Meunyoe ka jeuet pih ulok-ulok that kai. Hana jeuet pakon. Meusti teukeudi geujak Abu Kuta Krueng malam nyoe. Idroeneuh ureueng inong hana siap, meusti hana paih pakaian, neujeuet meurumpok ngon ileue lejing, neujeuet meurumpok ngon Abu Kuta Krueng. Ha, ci neukalon. Tanyoe ngon manusia hana jeuet meurumpok meunyoe hana paih. Tapi ngon Allah peue jeuet tajeuet, nyan jeuet masalah. Aneuk miet muda lagèe haba bunoe teungku ngon bajèe-bajèe oblong nyang ileue-ileue nyan, ijeuet meurumpok ngon Allah. Ngon Abdul Somad ijeuet, ngon Abu Kuta Krueng ijeuet. Ha, neukalon. Abu Kuta Krueng lagèe tanyoe cit manusia, teuma beda geuh nyan na ileumèe geubri lé Allah. Geuh nyan ulama. Abdul Somad pih teuma nyan. Teuma tanyoe ngon Allah nyang peugöt Abdul Somad, nyang peugöt Abu Kuta Krueng, nyang peugöt tanyoe. Pakon tajeuet meurumpok meunan. Ureueng inong geujeuet tamong ngon ileue lejing lam meuseujid. Masya Allah, naudzubillah. Ideh lam meuseujid ideh, ideh sok pakaian nempeue. Lheueh seumayang sut ija-ija krông pasoe lam tah tinggai luweue lejing duek boh-boh beudak lam meuseujid. Lheueh boh gincu eu nyoe eu na beureh barô teubiet beudah jak lam meuseujid cedit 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 ngon luweue lejing. Amangat aneuk bom ka lam punggong geutasab. Ulok-ulok kai. Ha, ni hai kon hinoe tapeugah kan, tapi nyoe na keunyataan lôn peugah. Nyan ban tanyoe hana siap geutanyoe meurumpok ngon Allah. Tanyoe beulagak, sineuk tanyoe. Ubena ureueng maté mandum ija kafan putéh nyoe kan. Putéh. Adak meudeh ureueng Alue Beurawe nyoe na nyang kaya sidroe, teungku kaya that-that geuh nyan. Keupeue beujia putéh geuh nyan? Adak meudeh ija kafan ijo ju pakon. Mak ék jeuet ija kafan ijo teungku, meuitam pih jeuet, mirah pih jeuet. Pakon hana peugah? Ija kafan putéh sunat. Tapi pakon putéh? Tanda persatuan. Pakaian putéh pakaian geucinta lé Nabi. Pakaian putéh pakaian geusayang lé Allah. Ubena ureueng jak u haji geupeubuet umrah geujak haji, teuk geu-ihram ija putéh. Ubena manusia lam donya nyoe teuk jipeubuet haji teungoh jipeubuet umrah ija putéh. Enteuk maté mandum ija putéh. Meusi na ureueng Alue Beurawe geupakèk ija kafan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih, jeuet keu burông, burông ijo, ék ya dah. Ya na burông ijo. Ibeudôh burông, burông ijo igrok-grok lam gampông, ku nyan sakét pruet ikhém gob. Ikheun lé ureueng mubuet laju. Macam ka burông jaman now. Nyan roh ikheun lé burông, hék tagrok meusidroe tan yo tawoe taéh lam jrat na jih. Tapi meunyoe putéh cit kaya ureueng. Cit kalon putéh, tanyoe ya keu poncong gara-gara putéh. Nya. Beudôh ureueng inong geurah ija Telekom gadée bak mon inan na taloe teungku gadée inan. Beudôh lakoe poh 3 malam barô geuwoe lagèe eu bola di keudè. Poh 3 malam geuwoe geupeudong honda ikeue geujak u likot bak mon teungku. Kareuna tanyoe gasien bacut mon di likot. Jak rah teuk aki, meunan keuneuk rah aki sampoe rumoh bak lheueh ureueng meulinggai. Nek mah meulinggai. Ka tuha nek mah nyan. Umu geuh 80 leubeh meulinggai. Teungoh geucrông ie lé lakoe, blom geutiek tima, roh geujeungeuk keunan, ban geujeungeuk keunan, rupanya ipot angén, meugok-gok ija Telekom, ija Telekom. Hi, nyan di lakoe teungku tima-tima lam mon, silop-silop meurado tinggai. Ateueh pageue lewat, honda na gunci, na gunci, tan geutuho geuplueng. Sampoe hana geuwoe malam nyan. Singoh ka beungoh poh 8 geuwoe lakoe, geutanyong lé peurumoh, "Hana jak beuklam honda, honda hana gunci." Geutôi lakoe, "Hanjak na, keu hanjak." Kan peujeuet mai droeneuh, ho neujak lheueh neuwoe honda, honda neupeuduek hana neugunci bak honda hana neucok. Silap seupôt silap bak mon. Silap lom. Ma peujeuet droeneuh ilèe, peue peujeuet mai. Wak mah geuwoe beuklam. Sampéng lôn jak dang inan. Beureutoh pageue ku grob. Iwak mah idéh kan geuseumayang cit teungoh geucok lé malaikat. Oh, teukeudi na geuseumayang teungoh lalée ngon nikmat, pajan geuwoe wak mah, tapi peudalée keu wak mah sampoe rumoh nujoh. Peugah lakoe sampéng kée na geudong, pap ku, geujeulaih kalon. Keu lalée ka, engkang-kang droeneuh, aji putéh-putéh bak sagoe mon. Geuseuôt lé peurumoh, "Ija teuleukom lôn hana kuku." Na keuh. Ha, ya kan? Meunyoe keu putéh cit kayée teuh. Adak malaikat lam kubu. Adak malaikat lam kubu meunyoe putéh meupikiran, kan maté na. Nya, ci neueu manyét kafé. Meusti manyét Cina, Cina watée maté teungku kan jah ipakée kan? Bajée jah kan? Keunong bajée jah, geuseumiyueb bajée jah, cut tanoh ipeuduek lam kubu lam bajée jah. Nyang geujak malaikat teungku cit meuram-rap buka na keudéh. Peugét tanyoe nyang cit tai tong seuôt. Bang geuri malaikat pakai bajée jah, gambo ju bam, bam ju geulantak malaikat. Hana tanyong-tanyong teupeu lé. Peugét tanyoe meuram-rap buka. Cit tai teupeu. Bak bajée mantong ka geuturi. Tapi meunyoe ija gapan putéh, meupikiran malaikat. Dan geupreh lé bang geu-eu malaikat soe nyoe. Lé ija gapan putéh, sabab bak putéh mandum nyoe soe dalam. Ban geu-eu meusti Abdul Wahid dalam, ka jeuet geutanyoe mara buka bang geu-eu Abdul Somad. Abdul Somad. Peuet boh mazhab jeuet geu. Peue-peue nyang tanyong gob jeuet geu. Geutanyong malaikat, galom geutanyong ka geuseuôt ju. Keu malaikat Abdul Somad, "Ya, ya, aku pikir Abdul Wahid lewat." Bang geubuka lé ija gapan Abu Kuta Krueng di dalam. Lé ija gapan Abu Paloh Gadeng di dalam. Lé ija gapan Abu Mudi sama dengan. Pikiran malaikat. Nyang keujeuet maka hati-hati malaikat karena putéh. Meunyoe meunan na keistimewaan. Nyang keujeuet adat tajak seumayang, tasôk bajée putéh. Usahakan tiep uroe Jumat sôk bajée putéh mandum ngak meuhi. Leubeh-leubeh uroe Jumat adalah haji ureuëng fakir. Tanyoe gasien-gasien teungku haji tanyoe nyang keu uroe Jumat beudôh jak sôk pakaian putéh. Nya meunan. Jadi bék lé ngon bajée-bajée nyang hana meuoh meureumpok ngon Allah. Tanyoe ureuëng inong lagée nyan cit. I rumoh boh beudak beulagak, boh minyeuk wangi meureumpok ngon Allah. Nya meunan. Insya Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Akan troh saboh watée singoh di akhirat, la yanfa'u malun, hana manfaat harta dan aneuk, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali ureuëng nyang gét hati. Maka Nabi geutanyoe gleh até, geupeugleh até lé malaikat, geupeusôk pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, barô geucok Nabi, geupeuék bak Allah Taala, jak cok seumayang limong watée nyang tapeubuet lé geutanyoe siuroe simalam. Mudah-mudahan tanyoe até beugleh, pakaian beugleh, mudah-mudahan singoh di akhirat meureumpok deungon Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa hai mi meutuwah jeuem sideungoe sa lewat 5 menit waktu Indonesia bagian lalu beurawe. Sebagai penutup, tabeuet jaroe. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe.